ก็ดีอย่างหนึ่งพอมีภาวะฉุกเฉินขึ้นมาก็ร่วมมือกันดีเราอยากเห็นในความเป็นปึกแผ่นอันนี้ให้มันยั่งยืนถึงแม้ว่าเราจะมีนวัตกรรมอย่างดีมีอะไรอย่างดีเนี่ยนะครับถ้าระเบียบวินัยของคนเนี่ยไม่ดีนะครับก็ไม่ได้ใช้องค์ความรู้ไม่ใช้ความรู้สึกงานวิจัยหรือนวัตกรรมต่างๆเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะรองรับโรคอุบัติใหม่อุบัติซ้ำด้วยโรคร้ายแรงนั้นหลายอย่างเราต้องพร้อมตลอดเวลาในการที่จะต้องเตรียมบุคลากรเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเตรียมงบประมาณด้านวิจัยในภาวะฉุกเฉินการเตรียมพร้อมที่สำคัญที่สุดคือการพัฒนาบุคลากรผมให้ความสำคัญกับคนเนี่ยมากที่สุดเราจะต้องมีการเตรียมพร้อมตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดการระบาดของโรคหรืออินฟราสตรัคเจอร์ต่างๆเนี่ยเราต้องพร้อมต้องมีแม้กระทั่งโรงงานผลิตแม้กระทั่งงานรีเสิร์ชที่มารองรับที่ได้มาตรฐานเขาต้องการห้อง lab GLP ต้องมีผู้จัดการที่ดีมาประสานต่อกันมารวมจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นเนี่ยให้เป็นชิ้นเดียวถ้าเรามีความพร้อมในเรื่องพวกนี้เมื่อเกิดโรคใหม่ขึ้นมานะครับก็ใช้อินฟราสตรัคเจอร์ต่างๆตรงนี้เพียงแต่เปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยก็เข้าไปได้เลยข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมมีนะครับแต่การเกิดขึ้นจะใหญ่โตแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนเนี่ยไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นทุกคนโอกาสติดโรคนี้ได้เท่ากันหมดอย่างไรก็ตามคงไม่มีโรคอะไรที่จะมาล้างโรคเราไปได้สิ่งหนึ่งที่จะต้องพัฒนาก็คือว่าโอเคสร้างองค์ความรู้ให้แต่มันจะต้องมีคนรองรับอยากเห็นว่าเรามีวัคซีนของเราเองจากการลงทุนด้านวิจัยและนวัตกรรมอย่างต่อเนื่องทำให้นักวิจัยเรามีความพร้อมเราได้รับการคัดเลือกให้เป็นแหล่งผลิตวัคซีน AstraZeneca ในการป้อนตลาดอาเซียนและหลายประเทศในเอเชียนอกจากนั้นเรายังเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่สามารถทำชุดตรวจโควิด RT-PCR และยังได้ส่งชุดตรวจนี้ไปช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนนอกจากนั้นนักวิจัยไทยยังมีความเข้มแข็งในการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีเช่นห้องความดันติดลบเครื่องช่วยหายใจอัตราไหลสูงหรือหน้ากากอนามัยซึ่งสามารถขยายผลไปสู่การผลิตและใช้งานได้จริงในหน่วยงานต่างๆทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตต่างๆมาได้ด้วยดีน้ำมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตเมื่อน้ำขาดเนี่ยก็จะทำให้วงจรการผลิตหรือการใช้ชีวิตได้หยุดค้างเราก็สรุปได้ว่าน้ำคือชีวิตในโลกปัจจุบันนี้ก็เอาเรื่องน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญแล้วก็วัดกันด้วยความมั่นคงทางน้ำนะงั้นปัจจุบันนี้ในโลกเองก็พยายามสร้างระดับของความมั่นคงของประเทศเนี่ยเพื่อให้มีความเชื่อถือแล้วก็เกิดการลงทุนต่างๆได้มีดัชนีในเรื่องการวัดความมั่นคงของน้ำเกิดขึ้นซึ่งให้เปรียบเทียบดูว่าแต่ละประเทศเนี่ยจะมีความมั่นคงแตกต่างกันยังไงซึ่งสำหรับประเทศไทยแล้วในแง่จุดอ่อนเราอยู่เป็นเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งอยู่แต่อนาคตเนี่ยเรื่องจากเกิดการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศเนี่ยก็มีโอกาสให้ความเสี่ยงในเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งเราแย่ลงหลักการเราก็คือว่าใช้ข้อมูลที่เรามีอยู่เทคนิค AI ที่เราพูดเนี่ยเราสามารถจะบริหารน้ำในหน้าฝนโดยการลดการปล่อยน้ำแล้วก็ใช้ฝนที่ตกลงมาแล้วก็น้ำในแม่น้ำใต้ดินให้เป็นประโยชน์นะฮะก็จะทำให้น้ำในเขื่อนเนี่ยสำหรับหน้าแล้งหน้าเนี่ยมีน้ำเก็บกักมากขึ้นซึ่งจากการวิจัยเราเนี่ยเพิ่มถึง 20% นะซึ่งจะทำให้หน้าแล้งเรามีน้ำที่สมบูรณ์แล้วก็ปลูกข้าวนาปังหรือพืชเกษตรอื่นได้ดีขึ้นซึ่งระบบนี้เมื่อเรารวมกันแล้วเนี่ยเราสามารถจะทำเป็นระบบแอปพลิเคชันเพื่อให้ทั้งหน่วยงานแล้วก็ชาวบ้านเองเนี่ยดูแล้วก็สร้างความเข้าใจแล้วก็วางแผนตัวเองได้อย่างดีครับระบบที่ทันสมัยนี้ก็จะประกอบด้วย IoT ซึ่งจะรับข้อมูลจากความชื้นในดินข้อมูลดาวเทียมแล้วก็ใช้ระบบ AI ในการประมวลข้อมูลหรือวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อให้ออกมาว่าเรามีน้ำใช้ได้เท่าไหร่และควรจะปลูกพืชได้เท่าไหร่นะเพื่อให้ชาวนานี่สามารถจะใช้ข้อมูลที่ประกอบในการตัดสินใจวางแผนปลูกพืชของตัวเองได้ครับเข้ามาติดตั้งไอ้ที่วัดความชื้นในดินก็ใช้จริงมันก็ดีอ่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เราเห็นน้ำแห้งหน่อยได้รีบแล้วตาลีตาลานหาน้ำใส่อย่างเดียวแต่เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องแล้วอย่างกับดินแห้งธรรมดาขนาดนี้มันไม่ใช่ว่ามันจะตายเลยมันอยู่ได้อีก15 วัน30 วันว่ามันจริงอย่างที่เขาว่าแล้วทำนามันก็ได้ผลผลิตไร่ละ80-90 ถังหรือเกวียนนึงอย่างที่เขาทำมามันก็จริงๆประหยัดอย่างนี้ถือว่าใช้ได้ละ
ราะเราสามารถนำงานวิจัยและนวัตกรรมใหม่ๆมาช่วยในการคาดการณ์วางแผนเตรียมการรับมือเพื่อลดความรุนแรงและความเสียหายลงได้ที่ผ่านมาคณะวิจัยนะครับได้ใช้ข้อมูลระบบสารสนเทศนะครับเพื่อการบริหารจัดการน้ำร่วมกับกรมชลประทานและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องโดยทั้งการเชื่อมโยงข้อมูลจากระบบการคาดการณ์และพยากรณ์ปริมาณฝนล่วงหน้าราย2สัปดาห์และราย3เดือนนะครับแล้วก็ใช้แบบจำลองในการคาดการณ์ปริมาณน้ำท่าหรือแบบจำลอง DWCM นะครับในการที่จะคาดการณ์ปริมาณน้ำท่าที่จะเกิดขึ้นในลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนบนนะครับปริมาณน้ำท่าตัวนี้นะครับก็จะเอามาใช้บริหารจัดการในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาทั้งหมดหลังจากนี้ไปนะครับทางด้านงานวิจัยนะครับจะมุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาระบบฐานข้อมูลและระบบการประมวลผลโดยอัตโนมัติเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจำลองและก็คาดการณ์ปริมาณน้ำท่ารองรับสภาพฝนนะครับที่มีความแปรปรวนสูงในปัจจุบันสสน.ในฐานะคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติซึ่งปัจจุบันมีหน่วยงานสมาชิกมากกว่า52หน่วยงานเช่นกรมชลประทานกรมอุตุนิยมวิทยากรมทรัพยากรน้ำซึ่งสสน.ได้รวบรวมข้อมูลทั้งข้อมูลน้ำสภาพอากาศและข้อมูลเกี่ยวกับเขื่อนต่างๆมารวมกันในแผนที่เดียวกันมากกว่า 3,000 สถานีทั่วประเทศการนำวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมมาช่วยในการบริหารจัดการน้ำเป็นสิ่งจำเป็นของประเทศการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้มีปริมาณฝนตกหนักมากขึ้นถี่ขึ้นโดยเฉพาะในรอบ10 ปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเราต้องเร่งพัฒนางานวิจัยเพื่อลดวิกฤตเหล่านี้ของประเทศด้วยสภาพอากาศที่แปรปรวนและปริมาณน้ำฝนที่มากน้อยไม่เท่ากันในแต่ละช่วงเวลาบวกกับปัจจัยผันแปรต่างๆก่อให้เกิดสภาพการขาดแคลนน้ำอย่างหนักในบางพื้นที่ขณะเดียวกันเมื่อปริมาณน้ำฝนมามากน้ำเหนือไหลหลากและน้ำทะเลหนุนก็ก่อให้เกิดอุทกภัยร้ายแรงงานวิจัยจึงมีบทบาทสำคัญยิ่งในการสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อช่วยป้องกันไม่ให้ภัยพิบัติเหล่านี้ก่อตัวจนกลายเป็นวิกฤตสกสวจึงพร้อมให้การสนับสนุนด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างเต็มที่ทั้งในเรื่องของการคาดการณ์และเตือนภัยเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถบริหารจัดการและเตรียมการรับมือได้อย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพมากที่สุดยิ่งภาวะวิกฤตทวีความรุนแรงและหนักหน่วงมากขึ้นเท่าไหร่วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมก็ยิ่งทวีความสำคัญมากขึ้นเท่านั้นแม้ว่าโรคอุบัติใหม่และภัยพิบัติจะเป็นสิ่งที่ควบคุมได้ยากแต่เราเชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมองค์ความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราปิดช่องว่างช่วยในการวางแผนและช่วยในการเตรียมการรับมือภัยพิบัติต่างๆได้ทั้งในภาวะวิกฤตและในระยะยาวเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต
สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมสกสวขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมลงทะเบียนเข้าร่วมงานการประชุมภาคีเครือข่ายวิจัยชีวสารสนเทศและเชื่อมโยงนักชีวสารสนเทศของประเทศไทยรวมถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียประจำปีพศ 2566 ชีวสารสนเทศเป็นอีกหนึ่งสาขาวิชาที่ได้รับความสนใจในปัจจุบันเนื่องจากเป็นสาขาวิชาที่ผสมผสานความรู้ทางชีววิทยาเครื่องมือทางคอมพิวเตอร์และคณิตศาสตร์เข้าด้วยกันเพื่อใช้แก้ไขปัญหาทางชีววิทยาด้วยข้อมูลตัวอย่างเช่นการตรวจคัดกรองการวินิจฉัยโรคมะเร็งเบาหวานการพัฒนายารักษาโรคเฉพาะบุคคลการศึกษาผลกระทบของมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของเรามากขึ้นชีวสารสนเทศจึงนับเป็นอีกหนึ่งสาขาในอนาคตที่ประเทศไทยต้องเตรียมความพร้อมและเตรียมกำลังคนเพื่อรองรับเทคโนโลยีและธุรกิจใหม่ที่จะเกิดขึ้นเหล่านี้สกสวขอเชิญทุกท่านร่วมลงทะเบียนเพื่อรับฟังการบรรยายในการเตรียมความพร้อมด้านกำลังคนของกองทุนววนและหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องด้านชีวสารสนเทศพร้อมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นไปกับผู้เชี่ยวชาญและผู้ทรงคุณวุฒิหลากหลายสาขาทั้งในและต่างประเทศเพื่อผลักดันการทำงานร่วมกันของกลุ่มผู้เชี่ยวชาญรวมถึงการพัฒนาบุคลากรและงานวิจัยด้านชีวสารสนเทศของประเทศไทยสกสวขอขอบคุณท่านที่สนใจเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้หากท่านมีข้อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่อีเมล ob@tsri.or.thสวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะในวันนี้เข้าสู่การประชุมภาคีเครือข่ายวิจัยชีวสารสนเทศแล้วก็รวมถึงการเชื่อมโยงนักชีวสารสนเทศของประเทศไทยนะคะและที่สำคัญรวมถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียประจำปีพุทธศักราช 2566 นั่นเองค่ะซึ่งจัดขึ้นโดยกลุ่มภารกิจการพัฒนาววนด้านกำลังคนและก็สถาบันความรู้สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสวนะคะในวันนี้ดิฉันแพนภัทรธรโพคินค่ะขออนุญาตรับเกียรติรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในช่วงเช้าและก็ช่วงบ่ายอยู่ร่วมกับทุกท่านนะคะในช่วงของการรับฟังข้อมูลต่างๆแล้วก็การเสวนารวมถึงที่สำคัญกับกิจกรรมเวิร์กช็อปที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะโดยสำหรับชีวสารสนเทศศาสตร์นะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสาขาวิชาที่ได้รับความสนใจอย่างมากเลยในปัจจุบันเนื่องจากว่าเป็นสาขาวิชาที่ได้ผสานความรู้ทางด้านชีววิทยาเครื่องมือทางคอมพิวเตอร์แล้วก็รวมถึงคณิตศาสตร์นะคะเข้าด้วยกันเพื่อแก้ปัญหาทางชีววิทยาด้วยข้อมูลนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นการตรวจคัดกรองหรือแม้แต่การวินิจฉัยโรคมะเร็งหรือแม้แต่โรคเบาหวานรวมถึงการพัฒนายารักษาโรคเฉพาะบุคคลด้วยนะคะการศึกษาผลกระทบของมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากยิ่งขึ้นจึงได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นในสาขาวิชานี้ค่ะโดยชีวสารสนเทศจึงนับเป็นอีกหนึ่งสาขาในอนาคตนะคะที่ประเทศไทยของเราจะต้องเตรียมความพร้อมเตรียมกำลังคนเพื่อรองรับเทคโนโลยีและก็ธุรกิจใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะโดยอีกสักครู่หนึ่งทุกท่านจะได้ร่วม
ร่วมฟังการบรรยายในหัวข้อต่างๆในการเตรียมความพร้อมด้านกำลังคนนะคะของกองทุนววนแล้วก็หน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องทางด้านชีวสารสนเทศแล้วก็รวมถึงการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นไปกับผู้เชี่ยวชาญและที่สำคัญกับผู้ทรงคุณวุฒิหลากหลายแขนงและสาขาทั้งในและต่างประเทศเลยนะคะเพื่อผลักดันการทำงานร่วมกันของกลุ่มผู้เชี่ยวชาญรวมถึงการพัฒนาบุคลากรและงานวิจัยทางด้านชีวสารสนเทศของประเทศไทยนั่นเองค่ะ So a very good morning ladies and gentlemen so welcome you to the Thailand Bioinformatics Research Network or Tbrn 2023 Talent Pool and Stakeholder Engagement Conference so which organized by the Thailand Science Research and Innovation or TSRI and I'm Pan Patarathokponkin it's my great pleasure and honor to be here as your host for today's events in the morning and in the afternoon as well. So the bioinformatics is one of the fields that is trending right now, which used data to solve biological problem by integrating biology knowledge with computer and mathematics skills. So for example, like cancer screening, diabetes diagnosis, or developing individual customized medicine in the future, or the study of the impact of pollution on the environment as well. So the bioinformatics is a further sector in the future that Thailand must prepare for a development its population to support this advanced technology and the emerging businesses. So this field is all closer to us. Right here. So today, all of you will be hearing about those to prepare the specific workforce to be ready by the National Science Research and Innovation Fund or the NSRF and the associate partner organization and the many topics ahead by the expert and various specialists in the field, both locally and abroad, to encourage the professional collaboration and development of the human resources and bioinformatics research in Thailand as well. และสำหรับในช่วงนี้นะคะก็ถึงเวลาอันเหมาะสมค่ะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสวได้ขึ้นกล่าวชี้แจงวัตถุประสงค์ของการจัดการประชุมในครั้งนี้ค่ะ And so right here ladies and gentlemen today we honor by Director of the Office of the Committee on Thailand Science Research and Innovation or TSRI to deliver the purpose of today's conference. So once again please give a big round of applause welcome ขอเสียงประมือต้อนรับท่านรองศาสตราจารย์ดร.ปัทมาวดีโพชนุกูลค่ะ Professor Dr. Supachai Patumnakul, Deputy Permanent Secretary, Ministry of Higher Education, Science, Research and Innovation. Professor Suthiporn Jitmitrapap, Chairman of the National Commission on Science, Research and Innovation Promotion. Dr. Sompong Krai Nong Suong, Director of Program Management Unit of Human Resources, Institutional Development, Research and Innovation, or PMUB, representative of the Council of University Presidents of Thailand, and distinguished participants and speakers. On behalf of Thailand Science Research and Innovation Promotion Agency, or TSRI, it is my great pleasure to overview and objective of the event today. The Genomics Thailand project has in 2019. It focused to build a genetic database of 50,000 samples from Thai people. This database plays a significant role in the medical and public health sector. Since the year 2020, the National Science Research and Innovation Fund, or NSRF, concentrates more effort on advancing genomic research, covering areas including cancers, rare diseases, infectious diseases, and NCDs. The Health System Research Institute, responsible for establishing new knowledge and developing service systems and disease diagnostics. However, to reach the goal, one cannot do it alone.
So collaboration with relevant organizations has been one of the key success factors to achieve. However, a lacking of manpower in bioinformatics area is a currently huge challenge in our country. How can we increase this number? And how can we bring research output into research utilization? Those questions must be answered. The Thailand Bioinformatics Research Network, or Tbrn 2023 today, is hosted by TSRI in collaboration with the Research and Innovation, the Council of University Presidents of Thailand, and PMUB, and also affiliated of higher education institutes. The network has been supported and being driven by the National Science. The common objectives of this network is to enhance the potential of manpower and research institutes via knowledge transfer and researchers' mobility, both domestic and international. I'm sure that Tbrn is a solid foundation to succeed for the bioinformatics in Thailand. Now, I would like to extend my gratitude invitation to Professor Dr. Supachai Patumnakul, Deputy Permanent Secretary, Ministry of Higher Education, Science, Research and Innovation, to give us an opening remark. Thank you. Thank you very much. Once again for her. Thank you. ขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยนะคะในวันนี้ที่ท่านได้ให้เกียรติชี้แจงถึงวัตถุประสงค์นะคะของการจัดงานในครั้งนี้ดร.ปัทมาวดีโภชนุกูลค่ะและในลำดับถัดไปนะคะเราได้รับเกียรติจากท่านรองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะที่จะขึ้นให้เกียรติกล่าวเปิดการประชุมในครั้งนี้ค่ะ And next, ladies and gentlemen, we honor by Deputy Science Research and Innovation to deliver the opening statement on the stage. So right here, he's on the stage. So please welcome ศาสตราจารย์ Dr. สุภชัย ปทุมนากุล Please give a big round of applause for him. Sawadee-kap. Chairman of Thailand Science Research Innovation Committee, distinguished participants, ladies and gentlemen. I am honored and delighted to welcome you all and preside over the opening ceremony of the Bioinformatics Research Network Center 2023 meeting. This event has been organized through the collaboration of Thailand Science Research and Innovations, the Program Management Unit for the Human Resource and Institutional Development, Research and Innovations, and the Councils of the University of President of Thailand. According to the strategy outlined in the 13th National Economics and Social Development Plan 2023 until 2027, Thailand envisions becoming the high-value service with a strong emphasis on precision and preventive medicine. These initiatives also include the establishment of the targeted database to first institute HSRI play a central role in driving Thailand Genomics Integration Action Plan. With the support of the Eastern Special Development Zone Policy Committee Office to foster investments in Thailand medical industry, service, and related enterprises. To successfully execute the Thailand Integrated Genomics Action Plan, collaboration between the Ministry of Public Health and the Ministry of Higher Education, Science, Research and Innovation is imperative. The Ministry of Higher Education, Science, Research and Innovation plays a pivotal role in advancing research and technological innovations in the field of genomics. Therefore, TSRI entrusted with the crucial responsibility of shaping the nation's research trajectory and allocating research budgets, has incorporated a comprehensive plan dedicated to the strengthening the capabilities and taking genomics and precision medicines to unprecedented levels
within the National Research and Innovation Framework. Today, we gather for Bioinformatics Research Network Center 2023 Assembly, united by the common goal of exploring research inquiries within the limbs of genomics and bioinformatics system. Our objective is to cultivate a collaborative network spanning diverse sectors, facilitating research, knowledge exchange, and the sharing of invaluable research resources and infrastructure. Our vision is that through these collective endeavors, we will lay the foundation for the development of robust healthcare system for the Thai populations. This system will excel the diagnosis, prevention, and treatment, ensuring the ready availability of precise medical services. Furthermore, it positions our nation to take bold strides into the future economy, driven by cutting-edge medical industry technologies, and poised to assume a leadership role as the medical center of the future. On these occasions, I extend my heartfelt gratitude to Thailand Science Research and Innovation Program Management Unit for Human Resources and Institution Development, Research and Innovations, Council of University President of Thailand, and the Working Group, along with all those who have played pivotal roles in organizing this meeting. Your contribution deserves recognitions. I would like to express my sincerely best wish for the success of this conference, with the utmost confidence that it will achieve all of its predefined. This is an opportunity time for me to declare the commencement of the Bioinformatics Research Network Center 2023. Thank you. ค่ะทั้งนี้ขอบพระคุณนะคะท่านศาสตราจารย์ดร.สุประชัยปทุมนากุลและเรียนเชิญท่านค่ะเราก็ได้ฟังถึงวัตถุประสงค์นะคะแล้วก็ได้กล่าวเปิดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหาที่น่าสนใจกันค่ะโดยทั้งนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารสกสวนะคะได้ขึ้นด้านบนเวทีเพื่อร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกค่ะเรียนเชิญท่านผู้บริหารสกสวค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะแล้วก็เรียนเชิญท่านผู้บริหารทปอนะคะเรียนเชิญค่ะ and all the speakers please let's take a big group photo together thank you so much เรียนเชิญท่านวิทยากรทุกท่านค่ะที่น่าติดตามนะคะดังนั้นก็อยากให้ทุกท่านได้อยู่ร่วมรับฟังในทุกๆช่วงในทุกๆเซสชั่นแล้วก็รวมถึงการร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปในช่วงบ่ายด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตถ่ายภาพหมู่ร่วมกันเป็นที่ระลึกสักเล็กน้อยนะคะค่ะเรียนเชิญค่ะค่ะเป็นกล้องตรงกลางนะคะเชิญค่ะเรียบร้อยไหมคะเรียบร้อยอีกหนึ่งกล้องนะคะเชิญค่ะเรียบร้อยไหมคะ1 2 3เชิญค่ะเอาละค่ะทั้งนี้ขอเสียงประมือให้กับท่านผู้บริหารทุกท่านด้วยนะคะที่ในวันนี้โยงกันนะคะระหว่างผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมนั่นเองค่ะ Thank you very much ขอบคุณค่ะเรียนเชิญค่ะเอาละค่ะแล้วก็สำหรับในลำดับแรกนี้นะคะเราก็จะเข้าสู่การปาฐกถาพิเศษในหัวข้อแรกกันเลยค่ะโดยสำหรับหัวข้อนี้ก็จะเกี่ยวกับในเรื่องของ Thailand S&T R&D Policy and Strategy Bioinformatics and ระดับเกียรตินะคะจากท่านประธานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะดังนั้นไม่รอช้าค่ะในช่วงนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะท่านศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์สุทธิพรจิตมิตรภาพค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ I'm quite delighted to hear that today more than 200 delegates, the clinicians and other who have experts in the bioinformatics gathering here today. So it's a great chance for the
National Commission for Science, Research and Innovation to inform you the national plan on this. Speak truly, at a national level, we still haven't had any plan for the bioinformatics long-term research plan. So I choose to inform you about a very great and important role for the genomic advancement in Thailand. I think that the challenge ahead is the reform of the higher education, science and technology and research and innovation is a great opportunity for our academicians and our researchers so that we can create the ecosystem to leverage and to promote the important sectors that we can pave the way to the, we call the developed countries, which is our aim. Right now, we define ourselves as a developing country and very low income for all the population. We aim for develop to be to leverage the Thai people well-being. That is the benefit for all the country, both for the societies and also for the business as well. It's also a great opportunity for me as the chairman of the Commission for the Science, Technology and Research and Innovation to inform you about our plan and what is going on during the past 3 years that we have already reformed. As I mentioned to you before, that we would like, and also we have a sustainable development based on the bio-circular and green. This is important key issues that I would like to inform you. The health and the wealth of Thai society, and as I am also a professor in the university, even in the pediatric surgery, I also aim for the academic excellence of our people as well. As I mentioned before, that after the reform of the research and innovation system, all the budgets, the government budgets on the research and innovation into the fund we call the Science, Research and Innovation Promotion Fund, rather than spreading around to the universities and or to the other funding agencies. And we use that kind of the budget to be the key success or the budget-driven strategies on that. The Council for the Higher Education, Science, Technology and Research Innovation, which the Prime Minister is the chairman or president of the Council, is the only one single policy for the research and innovation. And our commission is the one who allocate the budget according to the policy and targets, and also to drive this one. You can see well that two parts. The majority will be the focus program, which we think that is very important for the countries. For example, is food, the energy, the digital platform, the health system, and maybe more and more. Some part of the research funding will be allocated to the basic research, so that we can discover some new knowledge and ideas. And as you see at the middle, that the researchers and also the personnel is very important as well. If we also lack of the researchers in each field, but anyway, how we can decide that which area will be the very important and will be the priority. So today is your power to show the strength of gathering together
and how important that this in bioinformatics sector is also very important. We can tell you that it is like can be like a continuous permissible. We can tell you that it is like can be like a continuous permissible grant for a long time investment. And after 2020, I can tell that is the biggest project that we has been launched is the genomics. So for the genomics, we created Genomics Thailand, which is a huge project among the research issues, as I mentioned before. Apart from that, green energy, electric vehicle, genomics is a good example for that. The government support on yearly basis, on a yearly basis, but promise to support for 5 years at the amount of about, in totally, the government budget support the fund, the Thailand Science and Technology and Research Innovation Fund about 600 million Thai baht, 600 million USD, sorry, it's USD. So it's about 18,000 million baht a year. This is a yearly basis. But for the genomics, the council has already decided to invest for the genomics at about 55 million US dollars for 5 years. That's a very big project for us. It's about like 1,700 million baht for 5 years. This is like a permissible continuous grant for the genomics. And in my understanding, I may be not too right because I'm not a bioinformatics, but I have learned that for the bioinformatics is one of the very, very interesting and challenging issue because it's like integration between the biology, the computation, computer science, the statistics and mathematics. I think if I'm wrong, you can correct me later. So that the bioinformatics may be like the knowledge to mining all the biological data or develop the biological gene ontologies to organize and also some data or some good information so that we can use it. And right now, it may be very important that many academicians in the bioinformatics, they focus on the genetics and genomics. But anyway, in my understanding, the biology that or the bioinformatics not only for the medical science, it also can use for the agriculture, animal science, environment, or even like produce some medical products, vaccine or other immune products as well. So this is, I think that is very important that you have like integrated all the knowledge from many disciplines to work together. And as well, this is also the principle for the researchers or for the country need that we would like to see academicians from multidiscipline to work together so that we can solve some problem or invent some new idea or get a new innovation. As I mentioned you before that for the Genomics Thailand program, the council has already decided to invest 55 million US dollars for the Genomics Thailand. On that, we have the policy and strategies that the council have already do that. The budget allocation and PMU will be our responsibility. So the health
research, the health system research institutions is the PMU that is responsible for the budget for the genomics Thailand, and we have to set up the plan and monitor that. And we have found that for the $55 million in 5 years' time, they divided 40% for the research. And for the whole genome sequencing is about like a 30% as well, because we have invest on that. Thailand have no ability to do the whole genome sequence by ourselves. So we use what kind of transfer technology, which we can get from both USA and also from China to do the whole genome sequencing. And also we invest for the infrastructure and management. Apart from that, the Commission for the Science, Technology and Research Innovation also have to think about the ecosystem to do that. The first, as I have mentioned before, is the manpower. That I have heard that for the Genomics Thailand, they also already planned for that. Some people have been very keen on the genetics and counseling, medical science, medical treatment, and also bioinformatics. We need someone about that. We also think about the law and regulations for the research on the genomics as well. This may be not in your field, the bioinformatics, but the data that you will use have to be in a good and also at the national standard level, so that we can use that data properly. That's it one. So it's a kind of collaboration as well for the higher education to produce more and more experts in the bioinformatics, the R&D, and also the science technology infrastructure. Sorry, there's some in Thai. So this is action towards the goals and target that we need, like the money, you can see. The money is like a budget. So now we have already budget $55 million. Is, I think it's a quite big budget program that we has been allocated in the past. It's a money. The second one is the manpower. Not a manpower, but also brain power, that all of you now, I think that you have a very expert, how you can sharing your knowledge together. And thanks for our speakers as well, so you can share your experience, that I think that our delegates can learn from you and also exchange some experience with you as well. The last one is the management. Very difficult for us in the past, but now we try to set up like a management system that we can carry on step by step until we reach the goal, not only for publications or only for someone's interest, only that. So that I can tell you that from the R&D, we can get a very good database, and from the database we can use for services. Like I can say that it's like the genetic related diseases, the precision medicine, which is the future for the medical treatment and also for the research. And as well, I think that bioinformatics is one of the important key issues to analyze that database. So the correlation, collaboration, integration, and co-production, and as well co-plan and co-production is the key issues that I would like to stress today as well. How to strengthen the bioinformatics group? As I mentioned before, that at the national level, the bioinformatics still is not the priority. So that right now I have heard that some of you work together with Professor Komkrit and Professor Somrek to set up
what we call like a group of people, and in the national level we call it the hub of talents, the hub of knowledge about the informatics. And I have heard that it is now submitted to the national, the NRCT, National Research Council, to do that. And I think that it will be decided next week. And hopefully that your group will be promoted. That will pave the way for more gathering, have some budget so that you can do the network, correlate, and even like I invite some speakers to come and sharing the knowledge with you. So for the Genomics Thailand infrastructure, that I think that the people in the bioinformatics have to learn to know about this and also to collaborate with them. At the infrastructure of the Genomics Thailand, there is a National Bioresource Center which handled by the Department of Medical Science, Ministry of Public Health. The second one is the National Data Genome Center. All the whole genome sequencing will be collected at the National Data Genome Center, and the NASDA of the Ministry of Higher Education, Science and Innovation will responsible for that. And the last one is a center for deliver all the results that have been already analyzed for services and for other innovation or like a private services as well. So this is all the center, which I think that the bioinformatics is very important as well, as I mentioned before. So I hope that all of you gathering now can first, you know each other more and more. Second, you can share your experience and heard from some expert experience from abroad, so that we can gain more knowledge and work together as well. The second step is you have to correlate with the Genomics Thailand program, which handled by the health system and research institution. Anyway, unfortunately, this is just like a transition that a new director just has been appointed. So this is the next move that some of you who is a representative for your group have to discuss with the director of the SSRI who is responsible for this. And I hope that we have already had the group, a very big group for the Genomics Thailand. How we can push the Informatics Thailand, incorporate in the big group, as I mentioned before. So at the national level, we would like to see only one gateway. We don't want to see like in bioinformatics group and doing some genomics, genome, and the other side is a genomics group, they do by their own. We, at the national level, we don't like to see that. So I hope that how we can push that together. So as I mentioned before, collaboration, integration, co-plan and cooperation is a key success factors for the advancement of the bioinformatics in Thailand. Lastly, I would like to convey my sincere and appreciate thanks to all the international delegates to come to visit us and to share us. And I hope that just only not one time or one visit, we would like to have like a continuous collaboration, and even like a going to visit your centers as well in the near future. Thank you very much.
Thank you very much ทั้งนี้ขอบพระคุณนะคะท่านศาสตราจารย์กิติคุณนะคะนายแพทย์สุทธิพรจิตมิตรภาพและเรียนเชิญท่านยังคงอยู่ด้านบนเวทีนะคะและในลำดับถัดไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์ดร.สมฤกษ์จันทรอัมพรค่ะได้ขึ้นมอบของที่ระลึกด้านบนเวทีนะคะเรียนเชิญท่านประธานคณะกรรมการวิจัยและนวัตกรรมที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยหรือทปอ.นะคะเรียนเชิญท่านด้านบนเวทีค่ะ So thank you very much Professorสุทธิพรจิตมิตรภาพนะคะ MD Chairman of National Commission on Science Research and Innovation Promotion Thank you very much for sharing your insight today Thank you ขอบพระคุณท่านค่ะเรียบร้อยนะคะทั้งนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณท่านผู้บริหารของเราค่ะและในลำดับถัดไปค่ะทุกท่านคะเราจะเข้าสู่การบรรยายในเรื่องของ Harnessing T2T Genomes and AI The Future of Precision Medicine โดยเราได้รับเกียรตินะคะจาก Group Leader at Genomes Institute of Singapore a star agency of Science Technology and Research Singapore โดยท่านจะได้มาให้ข้อมูลด้วยตัวท่านเองเลยนะคะ So ladies and gentlemen please give a big round of applause welcome Professor Milay Siki please welcome Okay, good morning. It is really my pleasure to be here, and thank you for our invitation. So, my name is Mile Šikić, and at Genome Institute of Singapore, I'm responsible for creating a new reference genomes. So, Singapore has three major ethnicities, they are Chinese, Malay, and Indian. So, our effort is really to produce good references and good pan-genome references so that we can spearhead our national precision medicine program. Now we are trying to sequence 100,000 Singaporeans, and in the stage 3, our goal is to sequence 1 million Singaporeans. So I was born in Croatia. So maybe you are known for Croatia about football. As a kid, I also played football, and I will do this the whole day. And you know, I had my shoes, and very often my shoelaces were untied. And I didn't have time to properly tie them because I just wanted to play football. And in the end of the day, I would just finish with lots of knots on my shoelaces. And during the evening, I would try to untie them one by one. At that time, shoelaces were not of good quality, but I was very patient and tried to untie all the knots. Unfortunately, I'm not like Luka Modric or all good Croatian football players. I was much better in playing chess. So, but I realized that I can use this knowledge of untying knots to my career. So one of the most important things in genomics is to actually to have a reference genome. So the first announcement of the human genome it was in 2003. So it was really 20 years ago. And it was a huge effort. It costed, if I remember, $3 billion. And it was many people involved in this. And it was only 92% of genome completed. So, just briefly, just back. Okay, this is the slide. So, the idea of genome assembly came from the guy, his name is Eugene Mayers. Eugene Mayers and Hank Lee are probably most influential bioinformaticians of this world. So, in 1995, Eugene Mayers suggested how we can assemble genome. So, like solving a puzzles, in the first phase, we overlap our sequence fragments and trying to find similarity. Then we create a graph, and then we are trying to find a path in this graph. And at the end, we have some consensus. And this approach, this bioinformatics approach, really speeded up the production of the first human genome. And how these graphs look like. So maybe you can see here,
This is the graph of chromosomes 21 and 22 of Indian genome. Now we are working on the reference Indian genome, so we try to complete Indian genome telomere to telomere, all nucleotides without errors. So this is just two chromosomes, 21 and 22. And you can see on this smaller figure how actually it looks like. It is really complicated, and you really need to find the path through this graph to resolve the sequence. A year ago, finally, we have the first telomere to telomere genome. This effort spearheaded by Adam Philippi and Karen Gmiga from US, and it involved 100 people to try to correctly identify the whole 100% the sequence of human genome. And there were 100 authors. So we have bioinformatics tools, but we still need some manual curation. Also, this year, the group from China announced that they can resolve the human genome, but not only a haploid one. They can actually do phase correctly so that we can separate information from our mother and father. And they also needed a lot of effort and many different sequencing technology to achieve this. So today, probably some of you are familiar, we have long-read sequencing technology which dominates in the way when we want to reconstruct genomes. So that we have the PacBio and we have Nanopore. And we need all of them combined to do the reference genome. Also, once when we have reference genomes, we can construct the pan-genomes. So also this year, it was announced the first draft of human pan-genome, said we can see all structural variations between different ethnicities and that we can develop. So one of the biggest problems today that most of results and most of reference were European-centric. And now, I believe, as a European, it is time to have the reference genomes for different ethnicity as well. It will really influence another research in human health. So, as I mentioned, it is not easy. You can see it is a part of telomere to telomere project, what kind of tangles they needed to reconstruct. So here you can see various chromosomes of human genome. So there is something I will announce for the first time. So my group is developing the genome assemblers as well. So the tools for reconstruction of the human genome. And here we are using not traditional approach from Gene Mayers and 30 years of development of new algorithms. Instead of classical algorithms, we use AI. So we have telomere to telomere genome, and we just simulate as many reads as we want. We create graphs, and we learn our networks. And results are quite good. So if we use the just one technology, for example, PacBio Hi-Fi reads. So as you can see, in comparison with HiFiASM, which is probably the best tool these days, we can achieve much better results. So it is in blue, it's our results, and in red are results from HiFiASM. And also, we trained our model on just few chromosomes of human genome, and we tried to use the same algorithms on mouse, on Arabidopsis. Even more, so we developed one of tools for nanopore reads. Nanopore is another long-read technology, and we showed that without learning anything on nanopore reads and different assembler, we again achieve good results, better results than the state-of-the-art technology. And on the bottom of the figure, you can see how complex these parts can look like. So, okay, we have new methods. There are bioinformaticians who will produce
some new algorithms, and I really believe in the future we will talk more about AI than classical algorithms. So once when we have resolved the human genome, and when we can, and I believe soon in the future, we can reconstruct any human genome telomere to telomere. In 2030, we will have completely phased human genome with the whole information from mother and father. What is the next goal? The next goal is aneuploidy genome as a cancer. It is much more difficult to resolve, especially because you don't have one genome, you have an ensemble of genomes. Okay, now we have knowledge how to decode the human genome. We have a book. But how we will use this book? We use some new technologies. We need, I really argue, AI. So we need AI to learn the language of biology, language of DNA. So as we use GPT and its version ChatGPT for learning the human language, natural language processing, so that we know each word, now we are learning, and there are teams developing tools that will learn language of DNA. So once when we have this model, we can actually do the downstream task prediction, various regulatory elements, chromatin profiles, specific classification. And really, this field is speeding up. So this recent paper from DeepMind, the company from UK who are really deep, so they produce the AlphaFold and all of these algorithms. So they use them to actually analyze all genomes, all genes, and try to find the single nucleotide variation that can lead to problems in proteins. So they use the combination of genome information, language models, and at the end, AlphaFold. So they tried to really reconstruct the protein of each of them. And they achieved results which are better than those of existing technology. So I believe it is important to have a good references, sequence data, but when we have them, we really need to understand how we can use it. So now you can imagine we have books. We will have in few years even libraries. But now it's time to learn the grammar of DNA. And that's all from me. Most of figures are produced by AI. And thank you for your attention, and I'm happy to answer all of your questions. Thank you. So is there any questions? So you can raise your hand and ask him, our speaker on the stage. มีท่านใดมีคำถามไหมคะ ค่ะ Okay, so maybe you just talk it clearly. Okay, so next นะคะก็ลำดับถัดไปค่ะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริภพ พิศวรรณ So please remain on the stage to grab a token of appreciation. Thank you so much. ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริภพ พิศวรรณนะคะเรียนเชิญค่ะท่านรองผู้อำนวยการหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนากำลังคนและก็ทุนด้านการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษาการวิจัยและก็การสร้างนวัตกรรมนะคะขึ้นมอบของที่ระลึกด้านบนเวทีค่ะเอาล่ะค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญช่างภาพร่วมถ่ายภาพนะคะค่ะ So thank you very much Professor Miles Sheikhi. So please give a big round of applause for our speaker and thank you our executive. Thank you so much. Thank youเอาละค่ะตอนนี้เราก็กำลังเข้าสู่กับหัวข้อถัดไปนะคะโดยก่อนที่เราจะเข้าสู่หัวข้อถัดไปในช่วงนี้แน่นอนค่ะก็อยากจะให้ทุกท่านได้พักผ่อนพักเบรกกันสักครู่หนึ่งนะคะหลังจากที่เรารับฟังข้อมูลกันมาแล้วก็วันนี้เรามีการไลฟ์สตรีมมิ่งด้วยนะคะก็ต้อนรับทุกท่านที่รับชมอยู่แต่ตอนนี้เราขออนุญาตพักเบรกสักครู่หนึ่งค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาที่ห้องนี้อีกครั้งหนึ่งตอน 10:30 น.นะคะโดยบริเวณด้านหน้าเรามีนิทรรศการต่างๆให้ท่านสามารถรับชมกันได้ด้วยนะคะจุดทันเบรกของเราจะอยู่ตรงข้ามห้องของเรานี้โดยจะอยู่ที่ห้องบางลำพูชื่อว่าห้องบางลำพูนะคะอยู่ตรงข้ามห้องประชุม
ท่านสามารถพักเบรกกันได้เลยค่ะพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะแล้วก็รวมถึงสำหรับบูธนิทรรศการต่างๆก็จะมีนวัตกรรมที่ได้นำมาจัดแสดงให้กับทุกท่านได้รับชมกันก็เรียนเชิญสามารถรับชมนิทรรศการต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในเวลา 10:30 น.นะคะเรียนเชิญค่ะท่านเรียนเชิญค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยเดินที่สนามใหญ่อ๋อเดี๋ยวค่อยถอยเข้ามาโอเคครับสวัสดีค่ะ สวัสดีครับครับวันนี้ต้นนะครับค่ะแล้วก็แป้งค่ะเราสองคนก็จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมบริเวณด้านนอกของงาน Bioinformatics นะคะครับนอกเหนือจากงานเสวนาแล้วปาฐกถาด้านในห้องประชุมแล้วเรายังมีโซนของนิทรรศการนะครับก็จะมีการแสดงผลงานนะครับโดยแบ่งเป็น3ธีมนะครับแล้วก็มีการจัดแสดงเป็นโซนมาร์เก็ตนะครับจากผู้ประกอบการแล้วก็สถาบันการศึกษาด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศข้างนอกงานกันเลยนะครับไปดูกันเลยค่ะขออนุญาตนะคะครับสำหรับด้านซ้ายมือนี้นะครับก็จะเป็นโซนของนิทรรศการการแสดงผลงานนะครับจากนักวิจัยที่ทำงานวิจัยทางด้าน Bioinformatics นะครับแล้วเราก็แบ่งเป็น3 ปีมานะครับก็จะเป็นนิทรรศการที่หมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ส่วนถัดมานะครับจะเป็นส่วนของบูธจากภาคเอกชนนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการนะครับเรามาดูกันเลยนะครับในบูธแรกนะฮะแต่ละบูธเลยนะคะว่าแต่ละบูธเนี่ยมีความน่าสนใจยังไงกันบ้างเราเริ่มที่บูธแรกก่อนเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตทางบูธแนะนำตัวให้นิดนึงนะคะครับผมเชิญครับ ครับของเรานะครับเป็นบริษัทซิน่าไซแอนนะครับมาจากภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งบริษัทซิน่าไซแอนนะครับเป็นบริษัทที่จำหน่ายนิวคลีอิกแอซิดหรือ DNA นะครับรวมถึงน้ำยาแล้วก็อุปกรณ์ในการตรวจ DNA นอกจากนี้บริษัทของเรายังมีอินโนเวชันในการพัฒนาโมเลกุลเรียนแบบสารพันธุกรรมเพื่อใช้งานทางด้านนิวคลีอิกแอซิดดีเทคชันในอนาคตด้วยครับขอบคุณน่าสนใจมากเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับซิกนาไซแอนนะคะอันแรกเดี๋ยวเราจุฬานะครับเป็นนักวิจัยที่สามารถพัฒนาแบบผลิตภัณฑ์แล้วก็เครื่องมือให้กับทีมวิจัยอีกทีหนึ่งนะฮะเรามาโซนถัดมานะครับบูธถัดมานะครับขออนุญาตนะครับให้น้องขวัญนะครับได้แนะนำตัวค่ะสวัสดีค่ะขวัญ นะคะเป็นซีเนียร์มาคอมจากทางบริษัท Vertex Enterprise ค่ะในส่วนของตัวให้แนะนำเลยไหมคะในส่วนของตัว Vertex Enterprise นะคะเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะแล้วก็นำเข้าตัวเครื่องมือระบบการวิเคราะห์หรือเรียกง่ายๆว่า Life Science นะคะก็จะเป็นวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ค่ะก็ของเราเนี่ยบริการครบรูปนะคะทั้งในเรื่องของเป็นตัวแทนจำหน่ายขายให้แล้วก็บริการหลังการขายแบบครบวงจรค่ะครับทาร์เก็ตของเราเป็นใครบ้างนะฮะค่ะส่วนมากกลุ่มลูกค้าหลักของเรานะคะจะเป็นทางด้านของอาจารย์หรือทางคุณหมอค่ะที่ทำงานทางด้านรีเสิร์ชไม่ว่าจะเป็นตระกูลโอมิกส์นะคะก็คือครอบคลุมทั้งโฟดีโอมิกส์เลยอะค่ะก็จะมีโปรตีโอมิกส์เมตาโบโลมิกส์ฟูโดมิกส์แล้วก็ลิปิโดมิกส์นะคะก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าหรือจะเป็นกลุ่มทางด้านที่ทำการวิจัยหรือวิเคราะห์เกี่ยวกับทางด้านของ Tissue Imaging อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าเราเหมือนกันค่ะก็เป็นส่วนที่ช่วยส่งเสริมให้นักวิจัยสามารถดำเนินงานวิจัยแล้วก็ทำงานต่อไปในการพัฒนารีเสิร์ชต่อไปใช่ค่ะในการต่อยอดพัฒนางานวิจัยจากอาจารย์หรือว่าผู้ที่เป็นนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ต่างๆค่ะครับขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะครับบูธต่อไปนะคะเป็นบูธชื่อว่า Gen4 นะฮะก็อันนี้ทราบว่าเป็นบริษัทที่เกิดจากการพัฒนาจากงานวิจัยนะฮะก็เดี๋ยวเราให้ทางทีมแนะนำนะค่ะสวัสดีค่ะตองนะคะจากบริษัท Gen4 นะคะตัว Gen4 เนี่ยเราก็เป็นบริษัทที่เรามีความคุ้นเคยแล้วก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านของข้อมูลจีโนมิกส์นะคะเราใช้ Big Data ทางด้านของข้อมูลจีโนมิกส์เนี่ยมาแปลผลหลักๆเนี่ยเราเป็นอะไรนะคะถ้าเกิดว่าเป็นธุรกิจของเราเนี่ยมีทั้งเซกเมนต์ที่มีเป็น B2B แล้วก็ B2C ถ้าเกิดว่าเป็น B2B เนี่ยเราเนมตัวเองเป็น Outsource Biointelligence สำหรับไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่เป็นโรงพยาบาลนะคะหรือว่าเป็นสถานศึกษานะคะหรือว่าเป็นกลุ่มวิจัยต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่า
อยากที่จะได้อาร์มที่เป็นคนวิเคราะห์คนที่ช่วยดูเรื่องของกลุ่มตัวอย่างแล้วก็การดูเรื่องของ recommend ให้ส่วนเรื่องของ B2C นะคะคือเราก็พัฒนาตัวของผลิตภัณฑ์ที่เป็นการตรวจ DNA นะคะแล้วก็เป็นแอปพลิเคชันนะคะที่ชื่อว่า DNA Canvas ก็สามารถที่จะตรวจความเสี่ยงที่เราเรียกว่าเป็นpreventive DNA นะคะเป็น screening นะคะดูเรื่องของความเสี่ยงโรคหรือว่าดูเรื่องของ recommendation ว่าเราต้องใช้ชีวิตตามแบบ DNA ยังไงแล้วก็พัฒนาไปจนถึงเมื่อเรารู้สึกว่าเมื่อข้อมูล DNA มันพร้อมแล้วการให้ความสำคัญกับ recommendation แล้วก็ counseling เนี่ยก็มีความสำคัญคือเราสามารถที่จะพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่อยอดจากเรื่องของ DNA นะคะไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้เพื่อลดความเสี่ยงในระยะยาวก็จะมีเรื่องของการพัฒนา personalized supplement ตาม DNA ด้วยค่ะครับน่าสนใจมากเลยนะครับก็ให้ทางผู้ชมทางบ้านสามารถติดต่อหรือว่าสนใจผลิตภัณฑ์ได้ทางไหนบ้างฮะถ้าเกิดว่าเป็น end user นะคะสนใจนะคะสามารถที่จะติดต่อนะคะลองเซิร์ชดูนะคะในแบรนด์ของ DNA Canvas นะคะถ้าเกิดว่าเป็นผู้ผลิตนะคะหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจที่อยากจะยกระดับความเป็น personalize ด้วยการใช้ข้อมูลทาง DNA เนี่ยก็ติดต่อมาได้ที่บริษัท Gen46 ทางด้าน Facebook หรือว่า www.gen46.com ได้เลยค่ะครับขอบพระคุณมากครับก็เป็นผลงานวิจัยที่สามารถพัฒนาต่อยอดไปในเชิงพาณิชย์ได้นะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณนะคะมาที่บูธต่อไปเรามาดูสลับบูธถัดไปนะฮะชื่อเขาชื่อน่าสนใจครับเป็นอะไรครับมดกัดใช่ค่ะชื่อมดกัดแต่ไม่รู้มดกัดคืออะไรคะเดี๋ยวเราไปถามนั่นสิครับเดี๋ยวลองถามพี่ๆแล้วกันนะฮะครับขออนุญาตให้ทางทีมแนะนำนิดนึงนะครับก็ชื่อก็ดึงดูดให้กับทุกท่านแล้วนะฮะครับผมสวัสดีครับบริษัทมดกัดครับผมครับบริษัทมดกัดของเราครับมีเป็นการบริการตรวจจุลินทรีย์ในลำไส้ครับผมเพื่อดูว่าลักษณะของจุลินทรีย์ในลำไส้เราครับมีประสิทธิภาพในการผลิตสารอาหารวิตามินต่างๆหรือว่ากรดไขมันสายสั้นที่มันส่งผลดีต่อร่างกายเรามากน้อยแค่ไหนหรือในทางกลับกันครับถ้าสมมติว่าเรามีตัวร้ายล่ะตัวร้ายเราครับก็จะมีพัฒนาในการก่อโรคได้ไหมเช่นโรคเกี่ยวกับเรื่องของท้องเสียท้องผูกหรือว่าภาวะลำไส้แปรปรวนครับผมภาวะลำไส้แปรปรวนก็เป็นสิ่งที่สร้างความรำคาญสำหรับหลายๆคนเหมือนกันครับผมนอกจากนี้เราก็จะมีเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของนอกจากโรคทางเกี่ยวกับลำไส้แล้วเราก็มีดูด้านอื่นด้วยเช่นเรื่องของเบาหวานชนิดที่2หรือว่าเรื่องของภาวะไขมันพอกตับก็เกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันครับผมนอกจากการตรวจนี้ครับเราก็จะมีเป็นการให้คำแนะนำต่างๆครับผมขออนุญาตนะครับมีคำแนะนำให้ด้วยใช่ไหมคะหลังจากตรวจแล้วอันนี้คือเราสามารถตรวจเองได้เลยเลือกแพ็กเกจนี้ไปตรวจแล้วก็ซื้อชุดนี้ครับผมแล้วก็เป็นทำการเก็บตัวอย่างอุจจาระครับผมในนี้ก็จะมีเป็นช้อนตักอยู่ที่ในหลอดครับผมส่งมาที่ห้องแลบเราครับผมห้องแลบใช่ครับผมห้องแลบเราก็จะทำการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็สุดท้ายก็ออกมาเป็นไฟล์รายงานครับผมแต่วันนี้เราปริ้นออกมาเพื่อให้เห็นภาพครับผมพร้อมส่งกลับเรียบร้อยด้วยใช่ครับผมมีระยะเวลานานไม่เกิน45วันครับผมแต่ว่าโดยเฉลี่ยก็จะประมาณ20-30วันครับผมครับน่าสนใจมากเลยครับเราจะต้องตรวจเนาะอนาคตก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรใช่ครับผมนอกจากเราตรวจแล้วครับผมเราพอจะรู้แล้วว่าโอเคเรามีตัวดีมากน้อยแค่ไหนแล้วครับเรามีตัวดีเยอะค่ะเราตัวดีค่ะถ้ามีตัวดีเยอะแล้วก็โอเคนี่เข้าไปครับแต่บางทีหลายคนเขาอาจจะคิดว่าเขาทานอาหารดีๆแล้วอ้าวไม่ค่อยมีตัวดีเลยอันนี้อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันครับผมซึ่งตรงนี้ครับเราก็เลยมีเป็นโปรไบโอติกเสริมตามซัพพอร์ตตามอาการครับผมว่ามีการที่จะเพิ่มตัวจุลินทรีย์ดีต่างๆมากน้อยแค่ไหนครับผมอย่างเช่นสูตรของเราครับสูตรแรกสูตรสีชมพูครับผม Balance and Harmony สูตรนี้จะช่วยเสริมปรับสมดุลลำไส้ครับผมช่วยบรรเทาอาการท้องผูกท้องเสียท้องอืดท้องเฟ้อลำไส้แปรปรวนด้วยครับผมทานง่ายอย่างนี้ได้เลยเหรอคะเป็นผงครับผมแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องชงน้ำครับฉีกซองทานได้เลยครับผมนะครับใช่ครับผมสะดวกทานง่ายครับผมส่วนสูตรต่อมาครับผมสูตร Up and Go สูตรนี้ครับเราจะเสริมเรื่องของการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของครับผมโดยส่วนใหญ่เขาก็เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีทุกช่วงวัยใช่ครับผมนี่ครับอันนี้ครับผมแล้วก็สูตรสุดท้ายครับผมสูตรสุดท้ายใช่ครับสูตรสุดท้ายครับจะเป็นกู๊ดไนท์ครับผมช่วยเสริมสร้างเรื่องของอารมณ์ให้ผ่อนคลายแล้วก็การนอนหลับครับผมการพักผ่อนให้ดียิ่งขึ้นครับผมอันนี้น่าจะเหมาะกับพวกเราเนาะใช่เหมาะกับหลายท่านไม่ค่อยนอนใช่ครับก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงก่อนนอนนะคะจะช่วยให้ผ่อนคลายแล้วก็หลับได้สบายมากขึ้น
ไม่หลับยาวนะฮะ ไม่หลับยาวค่ะ เรายังตื่นอยู่ค่ะ ตื่นมาก็ ใช่ก็ตื่นมาสดชื่นนะคะ ไม่ได้หนักหัวไม่ได้อะไร ก็เหมือนจะช่วยเราคลายกังวลคลายเครียดด้วยค่ะ ถ้าเราสนใจผลิตภัณฑ์เราติดต่อได้ที่ช่องทางไหนไหมคะ ติดต่อได้สามารถติดต่อได้ที่มดกัดได้เลยค่ะ www.modgad.com ใช่ค่ะ ทางไลน์แอดก็ได้ค่ะ Line ก็ แอด มดกัดเหมือนกัน โอเคได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ น่าสนใจมากๆเลย ครับขอบคุณครับครับเรามาดูบูธถัดไปนะครับ บูธถัดไปค่ะ ก็จะเป็นบูธของสถาบันทางการศึกษานะครับ ก็จะเป็นทางคณะเภสัชศาสตร์นะครับ จากมบุรพาครับ วันนี้ท่านคณบดีก็ให้โอกาสนะฮะได้ออกบูธในวันนี้นะฮะครับขอเรียนเชิญครับ สวัสดีค่ะก็ของมบุรพานะคะก็เรามานำเสนอในเรื่องของการเทรนนิ่งนะคะของหลักสูตรนะคะ Bioinformatics ซึ่งเราเนี่ยสอนตั้งแต่ระดับเบสิกนะสำหรับคนที่ยังไม่มีความรู้ด้านนี้เลยนะคะ Postmaster แล้วก็ Postdoctoral นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเทรนเป็นรุ่นที่ 2 แล้วนะคะรุ่นแรกเนี่ยจบเรียบร้อยแล้วก็มีการตีพิมพ์นะคะแล้วก็เอาข้อมูลตรงนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์กับผู้ป่วยนะคะซึ่งเราก็จะเน้นในเรื่องของ Genomic Thailand รวมถึง 5 โรคนะคะที่เราสนใจนะคะจากผลของข้อมูลจีโนม Whole Genome Sequencing นะคะซึ่งก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็อยู่ที่ 20,000 Sequencing แล้วนะคะแล้วถ้าเกิดพบ 50,000 เราก็คงจะได้มีการทำวิจัยอื่นๆต่อไปแล้วก็นักชีวสารสนเทศเนี่ยหรือ Bioinformatician เนี่ยก็จะช่วยนะคะในการที่เราจะแปลผลด้านนี้ได้มากขึ้นแล้วเราจะได้เห็นมิติอื่นๆนะคะสำหรับของการวิจัยแล้วก็พัฒนาซึ่งสุดท้ายเนี่ยการพัฒนายานะคะตั้งแต่การรักษาโรคการป้องกันแล้วก็การรักษาสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นสุดท้ายที่เราคิดว่าผลของการที่เรามีการเทรนนิ่งเนี่ยก็จะเกิดประโยชน์ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะขอถามต่อได้ไหมคะ ค่ะ ที่เราตั้งเป้าไว้ที่ 50,000 คนอันนี้คาดว่าจะสำเร็จประมาณปีไหนคะ คือตอนนี้เนี่ย าจาร ที่ Whole Genome Sequencing ที่มบุรพาเองเนี่ยค่ะจะอยู่ที่ประมาณ 300 คนต่อ 1 สัปดาห์ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าภายในประมาณไม่เกิน 2 ปีข้างหน้าค่ะน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะตอนนี้ 20,000 ละแต่คราวนี้อยู่ที่ subject ที่แต่ละโรงพยาบาลเนี่ยsubmit มาด้วยค่ะว่ามีคนไข้ที่อยู่ในกลุ่ม 5 โรคเนี่ยมากน้อยแค่ไหนแล้วเขาจะต้องยินดีที่จะเข้าในงานวิจัยนี้ด้วยค่ะ แต่ว่าก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น เรื่อยๆตอนนี้เราก็พยายามเชิญชวนค่ะโรงพยาบาลอื่นๆ ที่มีคนไข้แล้วอยากจะส่ง sequencing มาเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมตรงนี้ได้ ก็ ค่ะ คือถ้าโรงพยาบาลฟังอยู่สนใจก็คือสามารถติดต่อไปที่คณะเภสัช ก็จริงๆก็คือ เลยใช่ไหมคะ Genomic Thailand เนี่ยก็คือจะอยู่ใต้สวรสค่ะ ติดต่อไปที่ ค่ะ Genomic แต่ Thailand ที่ของสวรสได้แล้วก็โรงพยาบาลต่างๆ ก็ขอเข้าร่วมได้ค่ะ ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ ก็เป็น ค่ะ ข้อมูลที่น่าสนใจมากเลย ก็หวังว่า ค่ะ จะได้เห็นอนาคตด้านจีโนมิกของประเทศเนาะ 50,000 รายครบ ใช่เพราะว่าต่อไปก็คือส่วนของ Genomic Medicine นะคะก็จะเป็นส่วนที่สำคัญที่จะต้องมาใช้ในประเทศ ใช่ ไม่ว่าจะเป็นจีนเทอราปีเซลล์เทอราปีแล้วก็อื่นๆนะคะที่จะต้องเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะค่ะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ ก็เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่มีความสำคัญนะครับใน ใช่ค่ะ ทั้งในการพัฒนานัก Bioinformatics นะครับแล้วก็พัฒนางานวิจัยฐานข้อมูลด้วยนะครับขอบพระคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะค ข รั อ บบ คุณ ครั ค่ะ แล้วก็ถัด ค ไป รับ ค่ะ บูธถัดไปนะครับจากที่ไหนครับพี่แป้ง จาก ม ม ข หาวิทยาลัย นะ ข ค อ รั น บ แก่นค่ะ ก็ให้ ให้ทางบูธ อาจารย์ แนะนำตัว ได้แนะนำนะครับ บูธนี้มาจากศูนย์ฟีโนมมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะซึ่งเป็นศูนย์ที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นจัดตั้งขึ้น เพื่อที่จะรองรับความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีด้านโอมิกทั้งหลายนะคะเพราะตอนนี้เรารู้ว่างานต่างๆที่เราทำเนี่ยเราใช้ศาสตร์ที่เรียกว่าโอมิกก็คือศึกษาทุกอย่างเนี่ยในรูปแบบองค์รวมฉะนั้นโอมิกมันก็จะรวมตั้งแต่เรื่องของ DNA RNA โปรตีนใช่ไหมคะแล้วก็ทั้งเมตาบอไลต์ที่แสดงออกมาเป็นฟีโนไทป์ต่างๆที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งตัวศูนย์ฟีโนมเองเนี่ยมหาวิทยาลัยขอนแก่นจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อรองรับหลายเรื่องอย่างแรกก็คือเรื่องของงานวิจัยนะคะงานวิจัยซึ่งมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ได้มีการสร้างแพลตฟอร์มในการ analyze สารต่างๆทั้งในที่ครอบคลุมโอมิกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ DNA sequencer นะคะมีเครื่อง NMR มีเครื่อง LCMS นะคะซึ่งรองรับการบริการเรื่องของโอมิกทุกศาสตร์เลยนะคะทุกระดับนะคะซึ่งตอนนี้เราก็ให้บริการทั้ง
ทั้งงานวิจัยนะคะไม่ว่าจะเป็นการตรวจวัดในเรื่องของทางด้านการแพทย์ทางเรื่องของยาเรื่องของการเกษตรต่างๆนะคะซึ่งมีเซอร์วิสต่างๆที่น้องๆเขานำมาเสนอในวันนี้นะคะนอกจากนั้นก็มีการ provide ในเรื่องของเทรนนิ่งเพราะอย่างที่บอกว่าศาสตร์พวกนี้มันศึกษาในลักษณะที่เป็น high throughput ฉะนั้นมันจะต้องมีเรื่องของ bioinformatics กับ computational ต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องฉะนั้นตัวศูนย์โอมิกเองนะคะก็ provide คอร์สที่ใช้ในการเทรนศาสตร์เหล่านี้นะคะเราเรียกว่าเป็นCleanLab Short Course ซึ่งเราจัดปีละ2 ครั้งนะคะแล้วก็มีเรื่องของ High Tech DS ซึ่งทางอวนะคะโดยบพคเนี่ยให้ทุนให้เราเนี่ยจัดคอร์สต่างๆขึ้นมาเพื่อที่จะเขาเรียกว่าอะไรเทรนบุคลากรทางงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์ด้านนี้โดยเฉพาะค่ะมีผู้สนใจเข้าร่วมเยอะมาก เรา ขนาด เพิ่ง ไหนครับ ปิดเขาเรียกว่าอะไรหลักอบรมผ่านไปหลักสูตรเมื่อกี้นะคะเป็น High Tech DS ซึ่งได้ทุนมาจากวชนะคะ30 กว่าท่านนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะเปิดอีกนะคะเดี๋ยวเราจะเปิด จ อี ริ ก งๆแล้วเราต้องการกำลังคนที่เข้าใจเรื่องนี้อีกจำนวนมากใช่ไหมครับอาจารย์ นี่คือเหตุผลที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นจัดตั้งศูนย์โอมิกอันนี้ขึ้นมานะคะศูนย์ฟีโนมมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะครับก็เป็นศูนย์หนึ่งที่เป็นกำลังขับเคลื่อนในทางด้าน Bioinformatics ค่ะตอนนี้เรากำลังพยายามสร้างคนนะคะสร้างคนที่มีความสามารถในศาสตร์ด้านนี้เพื่อที่จะรองรับการไปข้างหน้าของประเทศนะคะถ้ามีท่านไหนสนใจอยากจะเข้าร่วมอบรมกับอาจารย์สามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างครับจริงๆตอนนี้เรามีเว็บเพจนะคะศูนย์ฟีโนมมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะสามารถเข้าไปในเว็บเพจได้แล้วเราก็จะมีการโฆษณาติดตามข่าวสารต่างๆได้ถูกต้องค่ะครับต้องขอบพระคุณอาจารย์มากครับยินดีค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราพาไปด้านหน้าดีกว่าค่ะแล้วก็เมื่อกี้เราคุยกันว่าเรามี3ธีมใช่ไหมคะน้องต้นใช่ครับเมื่อกี้เราแนะนำ Precision Medicine ไปแล้วธีมที่2ของเราคือธีมอะไรนะคะธีมที่2เราก็จะมี Agriculture and Biotechnology นะครับก็สำหรับธีมนี้นะครับก็มีผลงานจำนวนหนึ่งนะครับจำนวนหนึ่งไม่น้อยเลยไม่น้อยนะครับก็จริงๆเรามีข้อมูลนะครับที่สามารถติดตามได้ก็เราตั้งใจจะเป็นการแสดงผลงานของนักวิจัยที่ดำเนินงานทางด้านนี้นะครับเพื่อมาแชร์แล้วก็แลกเปลี่ยนกับนักวิจัยด้วยกันเองนะครับก็สามารถดาวน์โหลดผ่าน QR code นะครับก็ทางเว็บเพจก็เดี๋ยวทางทีมก็จะให้ส่งลิงก์เข้าไปในช่องแชทนะครับให้ทางผู้รับชมจากเพจ Facebook สกสวนะครับสามารถดาวน์โหลดผลงานทั้ง3ธีมได้นะครับแล้วธีมสุดท้ายของเราอยู่ตรงไหนนะคะธีมสุดท้ายของเราอยู่ด้านนี้นะครับพี่แป้งอันนี้ก็จะเป็น precision medicine นะฮะก็เอาหมุนค่ะครับก็คือก็จะเป็นผลงานที่ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับในด้านธีมนี้นะครับมีประมาณสัก20ผลงานนะครับพี่แป้งก็สามารถไปติดตามได้ส่วนอีกธีมนึงนักวิจัยด้านนี้เรามีค่อนข้างเยอะนะครับน่าสนใจเป็นสาขาที่มีศักยภาพอยู่ใช่มีนักวิจัยจำนวนมากนะครับก็ทุกท่านสามารถติดตามผลงานของนักวิจัยได้นะฮะแล้วก็อีกธีมหนึ่งพี่แป้งเมื่อกี้เราพูดไปหรือยังนะฮะพูดไปอีกรอบก็ได้ค่ะเพื่อจะได้เข้าใจตรงกันมีทั้งหมด3ธีมนะฮะอันนี้อีกธีมนะครับเป็น Microbiology and Wellness นะครับก็เป็นผลงานที่ยังไม่ได้ส่งมาที่สกสวมากนักนะครับแต่ก็เป็นผลงานที่น่าสนใจนะครับลองเข้าไปติดตามได้นะฮะโอเคครับก็สำหรับโซนนิทรรศการครับก็มีประมาณนี้ครับก็คือจะมีโซนMarket นะครับแล้วก็เป็นโซนการแสดงผลงานวิจัยของนักวิจัยนะครับรวมทั้งสิ้นประมาณสัก40ผลงานครับผมแต่จริงๆมีงานวิจัยที่อยู่ในคลังอีกมากกว่านี้นะคะใช่ครับอันนี้เป็นแค่การโชว์เคสนะครับที่เรารวบรวมมาจากทุกแหล่งทุนนะครับที่ได้รับไปแล้วก็นักวิจัยก็ได้พัฒนางานวิจัยอย่างที่เรียกว่าใกล้จะสักเซสหรือสักเซสแล้วก็เลยเอามาโชว์ผลงานในงานนี้แต่จริงๆมีหลายงานที่เรากำลังศึกษาวิจัยแล้วก็พัฒนากันอยู่แล้วก็วันนี้เราได้มาเจอกันหลายๆท่านก็จะได้ทำความรู้จักพูดคุยและพัฒนางานวิจัยของตัวเองต่อไปได้เรื่อยๆครับก็เป้าหมายของเราในครั้งนี้ก็คือเพื่อเป็นการรวมกลุ่มของนักวิจัยนะครับโดยเฉพาะภาพรวมของ Bioinformatics แล้วก็เรายังจะมีการแยกเป็นทีมนะครับเพื่อให้นักวิจัยแลกเปลี่ยนคอนแทคแล้วก็ทำงานวิจัยที่เชื่อมโยงกันนะครับต่อยอดการแลกเปลี่ยน
องค์ความรู้ด้วยกันนะครับ ครั้งนี้เราไม่ได้ทำแค่สกสวนะคะเรามีอีกหลายหน่วยงานที่เข้ามาร่วมในครั้งนี้เรามีทั้งทปอที่เป็นกลไกผลักดันให้มหาวิทยาลัยที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมในงานนี้นะคะแล้วก็ PMU ใช่ ที่เกี่ยว หน่วยบริหารจัดการทุนที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่นบปคที่พัฒนาที่สนับสนุนงบประมาณในการพัฒนากำลังคนด้าน ให้ Bioinformatics ทุนกับนักวิจัยที่ทำวิจัยด้านนี้ ทราบว่าตอนนี้บปคก็สนับสนุนทุนเต็มที่กับการพัฒนา ผลักดันเรื่องนี้อยู่ ใช่ครับ ะ ก็มีโพสต์ดอกนะครับก็ตอนนี้ มี postdoc อยู่ ระหว่างการสนับสนุนงบประมาณจำนวนมากนะครับ แล้วก็ยังมีสวรสที่เซลนะครับ มีอี ว กหลาย ช หน่วย นะครับ จนถึง แล้ว บ ก็ ปขด้วยนะคะ บปข ก็ปลาย ด้วย ทางของเราก็ยังมีสนับสนุนด้วยเช่นกันคือ ครับ สนับสนุนครบทั้ง value chain ของเรื่องนี้ค่ะ ครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสถาบันอุดมศึกษาที่ผลักดันนักวิจัยด้าน Bioinformatics จำนวนมากนะครับ ในวันนี้ก็มีหลายสถาบันเนาะพี่แป้ง ใช่ ที่ ค่ะ เข้ามาร่วมกันในคอนโซร์เตียมครั้งนี้ แล้วก็เป็นเน็ตเวิร์กที่ ที่ดีนะคะ น่าจะ ที่ร เข้มแข็งแล้วก็สามารถขับเคลื่อนต่อไปได้นะครับ โอเค ครั ค่ะ บ งั้น ผม สำหรับช่วงของเราเนี่ยเราส่งต่อกลับไปที่ห้องประชุมใหญ่ดีกว่าค่ะ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ
สนเทศของประเทศไทยนะคะรวมถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียประจำปีพุทธศักราช 2566 ค่ะแล้วก็ต้อนรับทุกท่านที่รับชมอยู่ผ่านทางไลฟ์ของเราณตอนนี้ด้วยนะคะต้อนรับเข้าสู่การประชุมของเราในวันนี้โดยในลำดับถัดไปค่ะจะเป็นการฟังบรรยายในเรื่องของ experiences building European and national research infrastructures for bioinformatics national research school and communities โดยเราก็ได้รับเกียรตินะคะจาก Head of Department of Informatics University of Bergen Norway ที่จะมาให้ข้อมูลกับทุกท่านนั่นเองค่ะ And so next ladies and gentlemen today we honor by Head of Department of Informatics University of Bergen Norway to deliver the information and the insightful for us right here together so please give a big round of applause welcome Professor Ingel Bjurnasal so please welcome ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านค่ะOkay, thank you very much. I'm really pleased to be here. Thank you for the invitation to come and join this meeting. So I'm speaking about the experiences from building a European and national research infrastructure in bioinformatics. So that is Elixir. Elixir, I'll come a lot back to that. As was said, I'm the head of the Department of Informatics, but I'm also the chairman of the board of Elixir Norway. This is the current head of Node, Sushma, and I owe to her thanks for the slides. So briefly, Bergen is situated in Norway. It's University of Bergen has around 19,000 students, 4,000 staff. I'm leading head of the informatics. I used to be the head of Elixir Norway and also head of computational biology unit in Bergen, which is a center for bioinformatics research. I could also mention that I'm chairing the board of the Norwegian Consortium for Research in Artificial Intelligence. So we can also talk about AI if you like later. The efforts in Norway date back around 20 years. There was a program in functional genomics started in 2002, which included establishment of 10 different technology platforms for microarrays, for sequencing, for proteomics, for imaging, and for bioinformatics. This was an investment of about 150 million euros over 10 years. And we built the Norwegian bioinformatics platform in that period, coordinated from University of Bergen, but also including Oslo and Trondheim as other large Norwegian universities. This built on strong research groups, and that's important for all research infrastructure efforts. It needs to be based on solid research, and in this case on bioinformatics. It provided services and a help desk, which would help projects in molecular biology, biomedicine with doing bioinformatics. It provided advice and solutions also to other technology platforms. We did annual conferences, forum for young scientists, and a strong network with collaboration, developing trust between the partners in this network. On the European level in the same period, there was a process called the European Roadmap or European Strategy Forum for Research Infrastructures. In their first report from 2006, they included the need for upgrading the European bioinformatics infrastructure, being based so far mainly at the European Bioinformatics Institute in the UK, an outstation of the European Molecular Biology Lab. So this needed an upgrade, and there was work on that to address the following needs. There is a lot of data being generated using the sequencing technologies, imaging technologies, and so on. And in order to use this data in the best way possible, we need to manage the data in a good way. So we need an underlying infrastructure. We need support for data management to define the standards, to make the data reusable, and so on. And of course, we need a policy on who owns the data and who should have access, and so on. So this is not only for research, as we've also seen in the presentation so far today. It's also moving into the clinic. It's moving into aquaculture, agriculture, climate, biodiversity research, and so on. So Elixir was set up on a European level following the ESFRI project.
And the mission of this is to operate a sustainable European infrastructure for biological information, supporting life science research and its translation to society, bioindustries, environment, and medicine. This is coordinated from the UK, from the European Bioinformatics Institute, but has nodes across across Europe. So this is for sharing the data, making the databases, having a set of tools to work with the data, to exchange this data across Europe, but of course also to exchange expertise and make a network of bioinformatics experts around Europe for the benefit for the research and applications in society and industry across Europe. So it's a big undertaking. There are 24 nodes, that is 24 different countries linked with this. There are more than 200 institutions, individual institutions linked in, and it's coordinated from one hub in the UK. These are the countries taking part. So these countries signed up at the governmental level. This is not contracts between individual universities, but on the government level. Coming to the governance, there is a board of Elixir that is the director of Elixir is reporting to, and there's a heads of nodes committee with one representative from each of the 24 different countries. So I used to be sitting in that, and now Sushma is sitting there on behalf of Norway. And this is allowing to coordinate the efforts across Europe when it comes to the bioinformatics infrastructure. Of course, there are different applications. We need to deal with DNA data, we need to deal with proteomics data, a lot of different data types. And we need compute, and we need to make the data interoperable, we need to have the tools available. So the efforts are coordinated in so-called platforms. And because these activities cuts across the data types, it cuts across the applications, whether it's marine, whether it's biomedicine and so on, at least to some extent. And then we have a set of communities that are working with the platforms to direct the activities to make sure that they are relevant and usable for users in different fields. So this is, for example, microbial technology, there's biodiversity, there's 3D structure, there's proteomics. So some of these are directed towards application domains and some are directed towards technologies. So all of these have participation from many countries, from many institutions, and help direct the development in the platforms to make sure that we do relevant technology development. Elixir as such is funded on the European level through contributions from each of the member states and by grants from the European Commission mainly, but also from other funding agencies, while each of the nodes have their own funding, funded from typically from national research funders. They could be on the roadmap, infrastructure roadmap of the individual countries. And then there are, of course, also collaborative projects between the nodes and other technology platforms, other infrastructures, and services provided to users in academia and industry that also contributes to the funding. Elixir Norway was in early in Elixir Europe. We joined a few months after Elixir was launched in 2013. And we are funded mainly by the Research Council of Norway, but also by the participating institutions. They see a lot of value in taking part of this, so they also invest their own resources to be a member. We provide services to the users. We provide e-infrastructure solutions for individual projects to upload, share data, do processing of the data, and publish the data in Elixir and other repositories. We also have deliverables towards Elixir Europe, that the services from Elixir Europe is the union of the services provided by each of the nodes. So we contribute to that, of course.
There's a lot of people involved doing coordinating each of the nodes, coordinating the training component, the technology component, and so on. And they have equivalents across all the European countries. So they have a network. For example, the training coordinator talks with training coordinators across Europe to coordinate training efforts on the European level. And again, each of these are talking to the individual institutions involved in each country, so that everybody gets a benefit from sharing experiences, sharing learning, training material, and so on. I'm now leading this steering board. There's a national heads of nodes, and there are different work packages and activities. We also have a scientific advisory committee that helps us direct the activities and priorities within the nodes, and we have a stakeholder panel that includes different application domains to make sure that we do our activities match the needs of the different user domains in Norway. So we provide solutions for sharing data. We also provide solutions for sharing sensitive data, operating a node of the new federated European Genome-Phenome Archive. When we have personal human genomic, genetic data and associated phenotypic or clinical data, this cannot be shared openly due to privacy and legal issues. So, but the European Genome-Phenome Archive has existed for 10 years as a solution to that. So you share metadata about the dataset, and individual user may apply for access to that dataset and get that granted through a process involving a data access committee. The federated model allows the data to stay in the country of origin, which may be necessary due to legislation. This is important for the biomedical application, and it's a cornerstone of the European 1 million genome initiative, which aims to sequence and make available at least 1 million European genomes. And as we heard, of course, a lot of European genomes have been sequenced already, but not so many Norwegian, not so many Swedish, and so on. And in this way, we can benefit from coordinated effort across Europe. And in this kind of project, it's the health authorities that are really involved and committing to this. But Elixir in Norway and in other countries are providing the technology, the solutions, in order to share the data and manage the data in a safe way. We also provide support for individual projects to manage the data, to do the analysis and share the results. And we provide training. So I'll say a bit more about this. We also have an effort spanning different technology platforms in Norway, including the biobanks, including biodiversity efforts, crystallography labs, proteomics, which all needs to support their users in managing and sharing the data they produce. So we help these different technology platforms in providing coordinated services towards data management and data sharing, so that the project could use both biobank data, sequencing data, screening data, imaging data, and share the data in a good way. So this is done through data management. So we also provide data management workshops. We have a good history of doing that with 14 workshops done so far with 500 attendees, all being trained in how to manage the data in a project and how to share it afterwards. Because if we're going to use the data from all the genomes to learn the AI models, to do function prediction and so on, or to do more traditional ways of predicting function for genes and understanding the applications of variants in genomes and so on, all the data needs to be shared and reusable. So in this way, we are helping that to happen. And we will do the same thing on data analysis workshops. People coming mostly from molecular biology, biomedical background, they need some training on the bioinformatics side in order to use the best tools to get most value out of the data.
So today we have 20 years of history of bioinformatics infrastructure provision in Norway. We are providing an essential platform for individual researchers. We have a central position in verification of Norwegian life science data. We have established ourselves as a broker for submission of data, and we are supporting other infrastructures. And we have achieved a widened engagement for bioinformatics through the open. There is a lot of bioinformatics groups in Norway, and we can integrate their tools in the operation of Elixir Norway. And in this way, we also get the bioinformatics researcher community integrated through Elixir Norway. Of course, there is a lot of activity, and this is funded through national grants at the top, Research Council of Norway. It's funded by Nordic funds, and it's funded by European grants. And over the years, we had a series of different grants supporting our activities. And this will hopefully continue, and there's a growing activity on the European side for the Norwegian node, which is of course, important to provide more funding and more basis for the activity, but also for the integration and the coordination with other European efforts. I mentioned briefly also this. We established a Norwegian research school for bioinformatics, biostatistics, systems biology some 8 years ago. This was to address the need of lifting the competence among the PhD, among the researchers in Norway in these areas. So this is going hand in hand, in a way, with the research infrastructure operation. In Elixir, we provide training. Here, we provide courses to lift the more methodology competence and the competence beyond how to click and use individual tools. So there's a whole, these are just a few of the different efforts, but we also have something called Digital Life Norway that has a lot of research projects and do coordination efforts also within life science, digital life science. So CBU, Elixir, Digital Life Norway, the Research School, and the new European Earth Biogenome project, Norwegian branch of that. All of these projects and many more are working together on infrastructure, research, and education to lift the bioinformatics competence and utilization in Norway towards the biotech and towards other applications. So, bioinformatics has an increasing central role. We heard about that already, also from the Thailand perspective. We have some experience of building a research infrastructure in the national level, but also on an international level through Elixir. This has been really useful, not only for the bioinformaticians, but also for a lot of projects across Europe can benefit from these investments. And it's also integrated with the European Open Science Cloud. It needs to be emphasized that this needs to be based on solid fundamental research if it's going to be sustainable. You need to be able to follow the field and take part in developing the field of methods as well, not only providing services. We have built communities of bioinformatics researchers, but also users, spanning different domains of application, from marine application, medical applications, and so on. And it needs to go hand in hand with training and research education. Elixir is a big operation. We have around 50 people contributing in Norway and maybe 1,000 on the European level. But I think you get a lot more value back because you coordinate the efforts across all these fields. So you develop solutions once instead of 20 times in parallel for each of the different projects. Yeah, so this is just to acknowledge all the people actually doing the work. And not me going and giving the talks. And the funding sources, of course. So thanks for the attention.
Thank you. Thank you very much, Professor. And please remain on the stage to receive a token of appreciation from us. แล้วก็ทางนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดร.ปัทมาวดีโภชนุกูลค่ะได้เรียนเชิญท่านร่วมมอบของที่ระลึกนะคะให้กับสปีกเกอร์ของเราด้านบนเวทีนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านค่ะ Thank you very much for such fruitful information that you're sharing with us today. Thank you so much. Under the topic of experiences building European and national research infrastructures for bioinformatics, national research school and communities. Thank you so much. ค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญนะคะได้ร่วมรับมอบของที่ระลึกนะคะค่ะเรียบร้อยค่ะขอเสียงปรบมือนะคะให้กับสปีกเกอร์ของเราแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสวด้วยนะคะขอขอบพระคุณค่ะและในลำดับถัดไปค่ะทุกท่านคะเรายังมีหัวข้อการบรรยายที่น่าสนใจมากๆนะคะในเรื่องของ quantification of human ecological niche for health and disease โดยเราได้รับเกียรติจาก Department of Biomedical Informatics University of Arkansas for Medical Science USA to sharing this information with us ดังนั้นไม่รอช้านะคะ So without further ado please welcome ศาสตราจารย์ดร.อินทวัฒน์หนูแก้วค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะThank you very much for kind introduction, and also thank you very much for the invitation from the, Thai organization. I always happy to come back to Thailand as I'm born here, grow up here, and got PhD degree here in Thailand. But now I work in the US. I'm gonna give you a talk that I try to make it quick. But anyway, it's a lot of slides because I thought it was going to be 30 minutes, but now it's going to be 20 minutes, but I will try my best. But anyway, as I told, you are born here, grow up here, and graduated here. I'm happy to help everyone if I can. If you need anything, just contact me by the email here. If I can help, I will do for you, Thai people, of course. Okay, what I'm going to give talk, I'm going to start with the milestone of the human microbiome research. Actually I took from Nature portfolio. They highlight the key of the research from 1944 until 2019. I think it's pretty impressive and give overview of the audience to know about microbiome in human research, how important, how it starts, and how it's framed. Until nowadays, everyone talk about or do research about microbiomes, right? I think everyone like microbiome nowadays. And I'm gonna tell you how we quantify the microbiome because, before we're gonna get to the application in clinic or do, service for research or enterprise industry, you need to quantify things to make sure that it's not qualitative information. Everything needs to be quantified. Right? And, I'm going to talk a little bit about our tools that, name came, that we improve how to analyze metagenomic data in general. Okay, first of all, I'd like to give you a brief overview of microbiome, right? This is the English word, of course. It starts from 1990s. And you can see here, nobody used this word earlier before until, 10 years ago. That also, analogy with the research in microbiomes. In the past, we don't have any paper published. Last year, I just checked that, almost 30,000 publications in microbiome. What the heck happened, right? It's just kind of, it's explosive research. Okay, of course, this one is not only human microbiome research, it's everything, but still a lot. And this is the picture that I always love to show in the beginning of my talk about microbiome is, the plate that, you can see a lot of microorganisms that you can extract or get it or plate it on to show that a lot of microorganisms live around us, right? Microbiome is just microorganisms that live outside and even inside our body. It's live with us forever until we're born and we die. Okay. So start in 1944. This is the important milestone because human can grow anaerobe culture of the bacteria with this
specialties, right, by Robert E. Hungates. This is the revolutionized that we can study anaerobic microbe. Everyone here who is microbiologist, would you raise your hands? You see, not a lot, but this is microbiology important invention in the past, right? And then in 1958, fecal microbiota transplant is invented in that time. Nowadays, everyone probably read the literature and heard about transplant of microbiome that we're going to use in clinic. It's not new. Actually, it has been done in 1958, right, to treat the coccidial deficit. And, it's very, very important thing. But in the past, we don't know how safe it is. We cannot quantify microbiome. So the assessment of the risk and health or toxin is impossible in that time. And another big thing that important for microbiome research is germ-free animal experiment, right? This is the very important test tube for study microbiome because, you have germ-free mouse that you need to, generate them in this housing, and then you transplant my microbiome or your microbiome to test the function. It's important test tube for microbiome research, right? And it's invented in 1965. And then, people study more microbiology in the past, and everyone, would like to know that how microbiome interact with the human drug, right? In this paper, 1972, the interaction between drug and host and microbiome and their metabolism is also, reported here, in 1972. It's an old day. It's not a new research that very hot now, but it just happened old days, right? And of course, in this 19,000, the early microbiome has been studied in the clinic and try to see that, okay, we born with microbiota, right? And it's important, right? And then I would like to stress this slide and underline them because this is the beginning of the quantification of the microbiomes. In 1996, people instead use a colony forming unit, right, that you plate thing on the plate and then count colonies. We use the 16S as a ribosomal RNA, a proxy of the quantification. This is something that revolutionized microbiome research, right, in 1996. And then with this technology, it has been used to study many things and found that, we are adults. Our microbiome is pretty stable and it's difficult to change in enormous, different when, you're adult, right? It's not like when you are young or baby, something like that. It's easy to change, right? And of course, we know next about the importance of microbiome that related with the mucosal immunity. It has been studied in the early 2000s, with the technology of quantification as well, as I told before, right? And in 2005, everyone knows this thing, right? You have microbiome in your body. It depends on your diet that you regularly have, right? Everyone knows that. But this is the first study to show that, you can change with the diet, with the quantification method of microbiome profiling, right? And, this is another transplant study that they did in the test tube, and it's make microbiome research boom in 2006, which is led by Dr. Jeffrey Gordon from the Washington University in St. Louis, USA. This is pretty simple experiment. They took microbiome from fat people like me, put in the germ-free mouse,
or lean people like someone here that much leaner than me, put in the mouse, right, and fed them with a low-fat diet, high-fiber diet, right? But the phenotype is preserved, right? The fat people, influence the body fat of the mouse, right? The lean people influence the lean mouse, right? Produce lean mouse. This is pretty simple, easy to understand, and striking experiment to show that microbiome have this big impact in our body. Of course, it can translate to be human health and disease, right? Because this is obesity, basically, right? This is very, very big thing that make microbiome research explosion in the past decade. And then there's a lot of things about the mechanism of the colonization and also resistance of colonization, and also have some milestone that people use multi-omics to try to understand microbiome in our body, actually. It's booming now, research on this area. And of course, another thing that important, in microbiome research is antibiotic effect and antibiotic resistance in hosts. That's very important nowadays. And I think the next speaker will keep talk about that because it's a big issue worldwide, antibiotic resistance, right? And in this year, it's around 2010, people just realized that, okay, now we have a lot of data generated since 2000, right, until 10 years, right? We have a lot of data, but bioinformatics pipeline, which is needed for accurate quantification of the species or strain in the microbiome of the human body is important. That's why, this pipeline make Professor Rob Knight famous, right? People know about CHARMS. CHARMS pipeline is another big, stepstone of bioinformatics software that produce data a lot, and people use a lot in microbiome research to analyze 16S RNA sequencing data that can, evaluate the profile of microbiomes. This is the big data, happen. Then we need a good tool to do that, right? It's, published in 2010 in Nature Methods. And we have more and more study and try to understand from the individual or animal model to a big cohort of the human. So, this is a project that very important as well, and it is the time that I begin to work on microbiome research. We try to understand microbiome. We need like a human genome, we need reference genome, right? This kind of two project, named MetaHit, which is the European fund project that perform profiling microbiome in human, cohorts, and use the next generation sequencing. And also in the American side, the Human Microbiome Project funded by NIH of the USA also work on similar approach, but they focus more as well on the reference genome that can use to analyze and interpret the microbiome or metagenomic today, right? They generated 1,000 of reference bacterial genomes that associated with the human body, actually. So, after that, it has a lot of things, try to understand more the basic biological research in human health disease in microbiome. I will not go to detail that much. And another thing that important is, the fatty acid, short-chain fatty acid. You probably heard about this thing when you read paper. Oh, this microbe produce a lot of short-chain fatty acids. It's good for your body. Because short-chain fatty acid that reported this paper is the metabolite that linking the gut, metabolite to the liver and reduce fat and so on. It's a big thing in microbiome research, and it's one metabolite that has been shown a lot that have impact to our body, right? It's studied in 2013 and published that, right?
And of course, the regular study in antibiotic also conducted in the day earlier, and then, we can understand more how antibiotics, resistance happen in human gut, right? And also, drug also impact. This drug come again, right? Because drug and human gut is also important. It's not only in the past, and we try to use the new technology of quantification, try to study human host drug target and microbiome as well, right? And lately, microbiome research also grow to the cancer field of research. And cancer therapy is also influenced by microbiome, right? This is a study, it's a big study published in 2018. In some cancer patients, they have some microbe that, if you are a responder to the chemotherapy, you have to have some microbe. This is the summary of the study as well. It means that, the non-responder in the cancer therapy also depend on what you have in your gut as well, right? And after that, we have a lot of data in shotgun metagenomics. That's why, okay, now we have a lot of data. We need to reconcile again and try to make it a standard and try to use it and try to see it. How many microbes we have in human gut microenvironment? This is another big effort in bioinformatics that people try to do that. Take published data of whole shotgun genome sequencing and try to see what we found in microbiome that not in the reference genome that we have in the database. Maybe we miss it because we don't have it, right? So this is a big effort that need bioinformatics as well. Okay. So as you can see that everything be developed, as I mentioned, majorly because of sequencing technology, right? And sequencing technology is generated in 1991, and we have the Illumina sequencing that has been used until now, and cheaper and cheaper and cheaper. That's why we can use for whole shotgun metagenome analysis. And nowadays, we also have a third generation technology that include PacBio, Comony, and Oxford Nanopore that give us another perspective of information of the sequencing that we can get to analyze microbiome data, like improve with the sequencing, as the first speaker gave the talk earlier. Yeah. So technology also important. From this, I'm going to summarize. I think everyone knows that, but I just want to stress a little bit. Okay, what is the pro and cons, right? Because people like to do these two things. 16S based microbiome and whole shotgun microbiome analysis, right? The 16S, of course, is bloody cheap. You can multiplex hundreds of samples. Nowadays you can send your DNA or even the microbiome to the company, and you can pay $50 or $60 per samples, and you get 16S data. It's pretty cheap, right? And easy to analyze compared to decades ago. Now we have Charm Pipeline version 2, and better and easy you can run in your laptop because computational power is increasing. But somehow, and then we can provide taxonomy maximum at genus level based on the 16S is only genus level. Some people are going to say the species. I say no, it's genus level. And we can infer metabolic function with some tool that you can do that to see that what is the metabolism of your microbiome, right? And what is a good thing for whole shotgun metagenome, right? Okay, the pro is, you can get taxonomic resolution at species level, even sometimes strain level. It's important, right? Like an outbreak in, E. coli in Germany 10 years ago, I can remember. You have an E. coli outbreak in the, the vegetable in the market, right? It's E. coli, the same species, but different strain that caused, diarrhea and severe to the health of the human. So it's important, which is we cannot get by 16S, right? And of course, you can, because you sequence everything, yeah, you're going to get, virus and fungi, right? And also, we can get a little bit more in terms of the
function prediction, because you sequence everything, you get the gene and everything, right? And of course, the cons is also have, like you can see here, taxonomically reliable on genus, and you cannot have a real metabolic function. And as you know, it's only sequence only is part of the 16S gene. Resolution is not that high. But on the other hand, cons of the whole shotgun genome sequencing is expensive. If you want to do one sample, you probably cannot multiplex that. You need a quite sequencing depth to recover rare species, and also difficult of contamination of the human DNA or host DNA that difficult to get rid of. And big data, you generate probably 10 gigabases or 12 gigabases data for individual. It makes life difficult. And it's published in Nature in a commentary for a couple of years ago. They told that if PI want to do whole shotgun metagenomics, you need to have experienced bioinformatician or postdoc to do this job, to get a proper analysis and the data extraction in a meaningful way. I'm going to end my talk here, and I'm going to state again that bioinformatics is important for microbiome research if you want to have an accurate quantification of your microbiome data that you use whole shotgun genome sequencing. Thank you very much. Thank you very much, sir. And next, I would like to invite รองศาสตราจารย์ ดร. คมกฤษ เล็กสกุล นะคะ ได้ขึ้นมอบของที่ระลึกด้านบนเวทีค่ะ So please be invited, Director of the Brain Power and Knowledge Institute Development Division, Thailand Science Research and Innovation. So please, to present a token of appreciation to our speakers. ขอบพระคุณนะคะสำหรับข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ และเรายังมีอีกหนึ่งหัวข้อก่อนที่จะไปร่วมพักรับประทานอาหารในวันนี้ค่ะค่ะทางนี้ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับวิทยากรของเรานะคะขอบพระคุณค่ะแล้วก็ขอบพระคุณท่านผู้บริหารด้วยนะคะขอบพระคุณศาสตราจารย์ดร. อินทวัฒน์ หนูแก้วค่ะ And so next, ladies and gentlemen, let's move to the next topic about applied bioinformatics for livestock and food safety โดยเราได้รับเกียรตินะคะจากท่านรองศาสตราจารย์ดร. พิมพ์พัฒน์ ลิขิตเจริญผลค่ะ National Food Institute Research Group for Genomic Epidemiology Technical University of Denmark from Denmark โอเคดังนั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านรองศาสตราจารย์ดร. พิมพ์พัฒน์ ลิขิตเจริญผลค่ะเรียนเชิญค่ะ Hello. Yes, great. First of all, thank you very much for the organizer for having me. And good morning, everyone. I know that I stand between you and your lunch, so I will try to be quick. Yes. My talk is all about applying mathematics for livestock and food safety. I'm from the National Food Institute at Technical University of Denmark, or we call DTU. We also work closely a lot with the Food Authority of Denmark, national level. We also work with the European Food Authority, or we call EFSA, it's like FDA in the European version. So that's why my talk is all about applying this in livestock, to be precise, in the zoonotic bacteria and also in the food-related bacteria that I'm going to show you how to use mathematics in that area. This is an article that I have read some months ago in The Economist, and this is an article about the Human Genome Project that they have the title called 20 years later after the Human Genome Project started. And what I want to show you, because there's one quote from Dr. Watson himself. He said, obtaining the sequence itself, if not quite a monkey could do, was once the technology was perfected. But what you do with that sequence is another matter. And you have seen how the other matter, how to utilize these sequences in the human health and medicine. I'm going to show you how to utilize matter of these sequences in the animal health and zoonotic diseases and food safety.
So yeah, this is, first of all, I have these two topics. I want to talk about the bacteria from livestock and also the food safety related to bacteria. First of all, when you talk about the bacteria, what you want to do about it, especially in the zoonotic diseases, first of all, you really want to know what it is. So this is the flow chart that you normally do in the traditional way in the lab. You want to know species, you do gram straining, you multitop, you know species. That's what it is. You want to know how to fight with it. Maybe you have to know if it's resistant to the drug that you use or antibiotic resistant. You have to do different tests of the what we call susceptibility test to know if it's resistant to antibiotics. So basically, if you want to know one answer, then you have to do one dedicated experiment. If you do 10 different 20 answers, you need to do 20 different experiments. If you deal with hundreds of strands, thousands, you time it up. But if you have this sequencing technology, you got the sequencing data, what you want to know, the same answer that you want to know from the lab, you can know from the DNA sequences. DNA is a universal language. It's a language, but you cannot read it yourself. You need an interpreter, and that interpreter is called bioinformatic tools. And that's why you need mathematical tools to make sense of this universal language of DNA sequences. Yes, I want to answer this one first question. When you work with zoonotic diseases, how can you fight with it? First of all, most, and the previous speaker already mentioned that antibiotic resistant. Yes, most zoonotic bacteria pathogens, they start much more resistant to antibiotics that we use. How can we deal with that? First of all, how can we identify if the bacteria contain or capable to be resistant? This is very simple solution actually. If you have the set of genes that you know if it confer resistance. So we have a database called ResFinder. We develop a database containing known resistant genes, and once you have your known unknown bacterial genomes, you just compare your sequences to the gene in the database, and it will tell you if your bacterial genome contains the resistant genes or not. This is an example. This is the tool. We also have a standalone version and a web-based version, which is very easy. You submit your genome, and we give you right away the answer. This is the web server version of ResFinder, and we have two mechanisms that we can identify resistance. This is the usual one that we know. If the bacterial genome contains actual antibiotic resistance, it's resistant. But there also another mechanism. It doesn't have the AMR itself, but it's still resistant because it has a mutation in some other gene, which is not AMR gene. We also can detect that with we call chromosome point mutation. So you submit your genome over here, raw read starter format, and you click upload, and you got the result like this. This is an example of the result. So it shows that this strain of bacteria has this gene. For example, Blast CTX M15 is confirmed resistant to beta-lactam resistant, for example. And this is another example how fast or why we need these tools and mathematics. This paper came out in late 2015, and because in late 2015 there's a group of Chinese scientists released a gene called MCR1, which is a gene that confers resistance to colistin. Colistin is the last resource of antibiotics, meaning that if the bacterial resistant to every drug we have, we always have colistin. And now they started to resist to the last drug that we have. And that's why it triggered all the public health concern. And we immediately included MCR1 in our ResFinder database and searched throughout 3,000 previously sequenced Salmonella E. coli in our database. In a few hours, less than an hour, we got to know, yes, in 3,000 strains that we previously sequenced, we have 5 E. coli that contain MCR1, and those are not from Denmark, it's from imported chicken from another country. So imagine if you don't have genomic data, how long would it take for you to do susceptibility test of 3,000 strains of bacteria? It's impossible in a quick time. And this is show another great advantage if you routinely sequence your genome and have the bioinformatics tools that make sense of your data. So, and this is, I'm going to talk about the AMR in the national level. And
in this national level, we have a surveillance program called DanMap. It's actually the oldest surveillance program for AMR in the national level in the world. In DanMap is the Danish program for surveillance of antibiotic consumption and resistance in bacteria from food, animal food, and humans. So in every year, they produce this report for the researcher. It's the original is a very thick one for the researcher who work closely on that area. We have, and they also produce a smaller one, very thin, that for media and the policymakers to see the highlight. And we also have this surveillance report called zoonotic disease. This is focusing on the bacteria in the food and zoonosis. And if you would like to get copies, I have multiple copies. I bring it back. I bring here from Denmark. So come and see me after my talk. You can have some. Yes, and try to get them all because I don't want to bring them back to Denmark. So, yes. That's in the national level of the surveillance of antibiotic resistance and zoonosis. What about in the global level? We're also interested in to do because this is a global problem actually, and of course it is a global solution. So we want to do surveillance of antibiotics around the world. So that seems like impossible because you have to go to get samples from everyone in the world. So it's impossible in terms of ethics. That's the first thing, and it's so costly. But everyone always release their own sample. And then, to what we call wastewater or sewage system. Why not just take the wastewater from sewage all around the world and quantify antibiotic resistance? Yes, we did that. We sample. But for doing that, you cannot use just a simple whole genome sequencing. You have to use something that the previous speaker already mentioned that called metagenomics, because you need to extract all the DNA from the water sample and sequence everything, shotgun metagenomics. And we started in 2016. We also continue until last year. The result you see is from 2016. So this is the sample that we got, 79 samples from 60 countries around the world, and we metagenomic sequencing all of them and map the data into Respider database and bacteria database. And this is the total abundance of antibiotic genes in different countries that separate group them into what we call continents. The highest abundance of AMR go to Africa, and then South America, and then in Asia. The least abundance of antibiotic resistance is in European countries and North America, mainly USA. And not only the total abundance, we also do PCA, that we plot them here according to their similarity in terms of AMR abundant gene profile. Now you look at all the AMR genes, so each dot is each sample, and if they're sitting closer together because they have a similar profile abundance of AMR genes, and you can see it's separate clearly the world between Asia, African, South American, and European and Oceanian. It's like a separation of the abundance of AMR in this way of the world. We also can apply the same technique of metagenomics in the livestock. This is a paper of my colleagues. He sampled pigs fecal sample and chicken fecal sample from 9 European countries from different farms, and they did the same thing with the genomic sequencing, and then try to see abundance of AMR gene. And this is the abundance. You can see the total abundance of AMR gene from pig feces from different farms in different countries, in European countries, and also total abundance of the chicken fecals from different countries in European. This is also another thing that you can do a surveillance system of AMR in the national, global, even in farm levels in livestock. Yes, another question that I want to show you to use bioinformatics to answer. Has it been seen before, or is part of the outbreak? Is it recently emerging or re-emerging all the time? Also, is it part of this outbreak that make people sick? How do you do that? So to do that, we need something that we call phylogenetic tree. And the phylogenetic tree tool that we have called CSI phylogeny, colon, SNP, and infer phylogeny, because when you talk about the outbreak level, the very clonal level, you need something that's small, like SNPs, that looking at differences between them. And that's why you need to, normally we use SNP tree,
tree based on single nucleotide polymorphism to make a phylogenetic tree of those small clonal bacteria. So it's easy. You upload your sequence here, you upload your reference genome here, and it gives you the tree. I'm going to show this more in detail because we apply this to SNP3 in actual outbreak surveillance in Denmark, and I am part of this. So to solve the outbreak cases of zoonotic diseases in Denmark, we need a collaboration. We call the Central Outbreak Investigation in Denmark. So we need SSI. SSI is the public health of Denmark. We need FVST, the Food and Animal Authority in Denmark, and us at DTU. So what we did, where public health collect the bacterial strain that infected people. Food Authority and Animal collect the bacterial strain that infect animal and from foods. And both of them, they routinely sequence all of these strains and they put them in database. And once there's an outbreak cases happen, for example, outbreak case of Listeria monocytogenes that infect people, we look at if we have the similar strain of Listeria monocytogenes in our food database, and then we do phylogenetic tree, just like this one. This is an actual tree that we solved one case of outbreak of Listeria monocytogenes in Denmark. This is the bacterial strain from patents, different patents, and this is the bacterial strain from the factory to produce food that have Listeria monocytogenes, and they are sitting together with a very small number of SNP differences. Of course, this one is the source of this outbreak. And the sooner that you get to this answer of outbreak, the more lives of humans that you can save from these bacteria that infect people. Another, this is not our work, but it is a global example of using this phylogenetic tree to track I would say, potentially zoonotic diseases in the real world. This is example of COVID-19. This a database called NextStrand. What they did, they collect all the SARS-CoV-2 genome that people around sequence in the world and upload to database. They collect them all, putting in the tree like this. So in this NextStrand, you always can see almost in real time of SARS-CoV-2 everywhere in the world, and then you see how they cluster in the country level, continent level, global level, and you can see it in the variant scale. So, and another thing that is a little bit advanced than just building the tree. Building the tree with the time scale. You add time in it because you want to know when the bacterial strain actually started to emerge and when it's disseminated. So to make a tree with a time scale, you need a tool called BEAST. It's not our tool, it's other people's tools, and we use it a lot. So it's a tree producer program that make a tree with the time scale. How do the bees know the time? Basically, when you build the tree, you know the length of the branch, and if you know mutation rate, you get the time. This is just a simplified version, okay? So what BEAST has done is like a simulating program to try to get this mutation rate and get the time for you. So this is just an example how it looked like. You have the tree and you have the time scale, so you know that when the most recent ancestors start and it's actually disseminated. But I want to show more on this one because it's more interesting in zoonotic diseases and preventing and control. So in bees, you can make a tree with a time, but you can also approximate the population size of the bacteria over time. How do you do that? So if you get the tree, you divide the tree by different intervals based on the branching point. And if you put the interval size here, you put number of lineages in each interval size, you get approximation of the population size. So this is an example of one population size that I started some time ago. This is the population size over time of Salmonella typhimurium DT104 that infected a lot of pigs. That is only in Denmark here. So what you see here is a drop between 1996 to 2000. We don't know, I thought it was wrong, but actually it's not wrong. Because before that time, DT104 typhimurium was a really problem in the pigs. And Denmark has a lot of pig farm and export a lot of pork. So didn't know what to do with that. What they did, when you don't know about to do with when a lot of animals got infected, what do? You kill them.
So what they did, they launched eradication program around 1996 and they stopped at 2000 because they didn't see if it's effective. But my model showed them what they did in the past. When they started to they start intervention, the population of bacteria is dropping. And when they stop that intervention, the population of bacteria is going up. So this shows you that it also can help you to show the trend of bacteria over time. And I want to show another one, just one more. This is one of my recent papers, and I did the same thing. But this is not Thai fumarate, it's Salmonella Dublin, and it's not in pig, this is in cow. So we got the strain from the Food Authority that they collect the strain of Salmonella Dublin in cows all around the Denmark, different farms, from the past until now. And I did the same, population size. And what I found here is that they have two clusters of the strain. And both clusters, they have the drop of the population size in 2014. And this 2014 is just a few years after Denmark started to be proactive surveillance, try to prevent and control the Salmonella Dublin. So this is once again showing that what they did for intervention, it actually can reduce the population of the bacteria, the zoonotic pathogens. Okay, because I'm running out of time, I just going to talk very briefly on this food safety. So this is a project that I have, one of my projects I have with my PhD student Alexander and postdoc Mirena. So we want to combine whole genome sequencing and machine learning in order to improve food safety. What we did. We did it in Listeria again, Listeria monocytogenes, which is a breed problem in dairy industry. And we want to make this tool to predict two things: how virulent it is. Not all Listeria have the same virulence level, okay? How virulent they are, and if they're resistant to disinfectant that they use to clean in their production. And it's not that easy because we don't have a known gene for those. So what we have to do, we need to look at millions of base pair in Listeria genome. Apply machine learning to find a pattern in there, a pattern of DNA sequences that machine learning can learn and use it to predict virulence and disinfectant resistance. There are a lot of complexity in here which I cannot have time to show you about it, but we're about to finish with this project because at the end we want to have a tool, web-based tool that industry researcher, when you have Listeria monocytogenes genome, you upload the genome there. What you get is how virulent it is and it's resistant to disinfectant. It's not done yet, but we plan to launch it maybe next year. Yes, and thank you very much. And it's all the people that are helping me with all my work. And thank you. Yeah. Thank you very much ขอบคุณค่ะทางนี้เดี๋ยวขอเรียนเชิญด้านบนเวทีนะคะแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านคมกฤษเล็กสกุลนะคะเรียนเชิญขึ้นมอบของที่ระลึกด้านบนเวทีค่ะท่านรองศาสตราจารย์ดร.คมกฤษเล็กสกุลเรียนเชิญค่ะ Thank you very much and this is in insightful under the topic of the applied bioinformatics for livestock and food safety. Thank you so much for sharing with us today with this fruitful information. Thank you so much. ขอเสียงประมือนะคะให้กับท่านรองศาสตราจารย์ดร.พิมพ์ละพัฒน์ลิกิจเจริญผลค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะเอาละค่ะทุกท่านสำหรับในช่วงเวลานี้นะคะหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ในช่วงของการพักเบรกนะคะรับประทานอาหารกลางวันแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักครู่หนึ่งนะคะโดยทั้งนี้ก่อนอื่นเลยค่ะในช่วงเช้าของเราก็ได้สิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ในช่วงบ่ายค่ะเรายังมีหัวข้อที่น่าสนใจอีกมากมายนะคะโดยทั้งนี้ต้องขอบพระคุณท่านวิทยากรแล้วก็ท่านผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านเลยค่ะที่ได้มาแชร์ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้ค่ะแล้วก็สำหรับการบรรยายพิเศษของเราในช่วงบ่ายจะยังมีหัวข้ออีกมากมายรวมถึงการเสวนาซึ่งจะเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเชิงเสวนาด้านบนเวทีด้วยนะคะจากท่านผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญมากมายแล้วก็จะมีเวิร์กช็อปทั้งหมด3เซสชั่นด้วยกันนะคะตามที่ท่านได้ลงทะเบียนเอาไว้นะคะโดยทั้งนี้ค่ะเราจะรับประทานอาหารกลางวันที่ห้องอมายาชั้น4นะคะตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น6เราจะใช้บันไดเลื่อนหรือว่าจะใช้ลิฟต์ก็ได้นะคะลงไปที่ชั้น4ที่ห้องอมายานะคะแล้วก็ขอความร่วมมือทุกท่านได้ห้อยบัตรนะคะที่เราได้
มอบให้ตั้งแต่ในช่วงของการลงทะเบียนกรุณาห้อยบัตรของท่านไปด้วยนะคะสำหรับการรับประทานอาหารค่ะโดยอาหารจะพร้อมเสิร์ฟให้กับทุกท่านในเวลา 11:45 นาทีอาหารจะพร้อมเสิร์ฟให้กับทุกท่านในเวลา 11:45 นาทีดังนั้นในระหว่างนี้ท่านสามารถรับชมนิทรรศการต่างๆก่อนได้นะคะแล้วก็สอบถามเกี่ยวกับข้อมูลนวัตกรรมต่างๆก่อนได้ค่ะแล้วกลับมาพบกันที่ห้องนี้ในเวลา 13 นาฬิกานะคะเรียนเชิญท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยค่ะเรียนเชิญค่ะ
แต่ผมว่าส่งมาคู่กันก็ได้นะคือท่านนี้เขาจะได้โอเคแล้วก็โอ้นี่มาช่วยเต็มที่นะส่งมา2 คนเลย ท่านรองลำพาผอสำนักยุทธศาสตร์ทางปัญญาก็เทียบเท่ารองคณบดีฝ่ายรองที่การฝ่ายวิจัย เพราะมันไม่มีรองฝ่ายนี้อยู่แล้วนี่ครับใช่ไหมอาจารย์ก็แนวคณะวิทย์เหมือนกันครับใช่ไหมครับอันนี้อ๋อครับอันนี้เป็นสื่อสารวิทยาศาสตร์ใช่ไหมนั่นเหมือนดาราเลยบอกน้องชมน้องก็อย่างนี้เฮ้ยต้องเกรงใจคนถัดไปด้วยนะเต็มที่เลย